mun loupi, hepi gam khu, mi siangthou te in ahi. Amau sianga teng sang dingin, leitung sil tena sian le, leitung mi hing bei chiangin, da chiangin, vanin nuama. Mi siangthou te lenna gam a, vanin a teng vai. Tangton in nuam loupi tah, tengte sian sung khat hiu. Khum in nuam a teng sam dingin, mithin nam chin chia u hi. Leitung mi hing bei chiangin, da chiangin, vanin nuama. Mi siangthou te lenna gam a, vanin a teng vai. Hun dampa sina mun sianga, hepina thu kigen ve. Isah khol hu ahi sungin, lungsiatna thu khu gingin. Leitung mi hing bei chiangin, da chiangin, vanin nuama. Mi siangthou te lenna gam a, vanin a teng vai. Khat khat a peikhia chiang u, kia mu hi sian sung kim jo. Khual dei jousea kum ton muna, kim kia ni um ding ama. Leitung mi hing bei chiangin, da chiangin, vanin nuama. Mi siang Vaigon pat hun da 15 AM. Puitu Upa Khupchinlam, hun pat thumna Professor Mangminlun, Hattuamte hun, LCC, PWF, PYF, tua bana Kuvan Presbyterian Church. Nina Tuiningkual District, thumna Sualam District, abana Gunpang District, lina MEP, ngana a ZPCS. Tua bana Serou Leingoi Truck Owner Association te, tua bana Tuining UZO unit te, tutan chianga angpi ahi teng hi vanin, thugenna pute hun, abana inneite hun, Hamuan thugenna Reverend Lamsuanthang, Siha khiatna Reverend Lamsuanthang, bialtu pastor, himi jong hi kihap khat lou, ngaisiam van ama jong. Siha khiatna Reverend Khupchinlal, Gunpang bialtu pastor. Cross po ding Upa Thatchinkhai, Bia in Vaigon, puitu moderator, secretary MEP. Hana sivuina Reverend Lamsuanthang, bialtu pastor. Ina vaitun thumna Reverend Samuel Khamsuankhai, Sualam District bial pastor. Khuang pu ding, Evan Goukhogin, Pu Chinlianmung. Reception, Pu PG Hau, Pa Gamgoulun. Atanchin, Late Upa Mang, Langkhan Mangkhu, Late Reverend Suankhopao le Late Pi Ngai, i khu jong mistake khan Pi Ngaikhoniang te, Goutan tate lah a, athumna ahia, aman pianpi sanggam nga anei hi. Tarik 15 ha 8 1956 in Sajik Tampak a ana piang hi. Date 8 ha 7 1978 in aji it, Chingngainiang, Doctor of Late Kaikithang toh Dansiang tho in, Late Reverend Mangdal khut a ana kiteng u hi. Goutan ta pasal li le numei thum anei u hi. Tua le MEP 28 session, date 22 1 1995 in, M Khaukual a Reverend Chinjapau moderator khut a upa ordination ana tang hi. Tua le Hattuam a local chairman te, secretary te, district a chairman le secretary te, MEP a secretary te ana tu in, tua le tu in MEP moderator ding lai ahi hi. Tua le Presbyterian Church of India, PCI kichi pen a Executive Committee ding lai ahi hi. Tua le Bible Dictionary jou in kum tampi, jou ham in kum tampi buaipi in, asiam doh a, ajo in jou Synod a apekhia hi. Tua le tu le tu in Bible Concordance jou ham a abuaipi lai tah ahi a, tahsa damlou jeh in ajou man non sih hi. Tua le atahsa teng hal lai in date 15 ha 4 2026 in Doctor Zuan in aki admit a, tua chin Aizawl lama date 20 ha 4 2026 in refer kibol in, Nazareth Hospital Chaltlang mun hi a kal khat aki admit a, anatna damjou lou ding athei ahi jeh in, date 4, 5, 2026 ni in, in lam ahung jon ta hi. Tua le atahsa hing chau deu deu in date 8, 5, 2026 dah 4 PM in aleitung hinkho ahung beisan ta hi. Tumel 26 amu hi. Amin tapte, khatna Mangsenlal, nina Mangsenthang, thumna a Manggoulian. Apianpi sanggamte, Late Reverend Lianchinkhup, husband of Niangkhannuam, nina Late Dimkhanching, wife of Henpao, thumna Pi Dimkhochin, wife of Late Reverend Kamkhosoi, lina Pu Kamchinthang, husband of Gokhanvung, ngana Pi Chinjavung, wife of Pu Khamchinsuan. Atate, khatna Pa Pauliankhai, husband of Nu Chingdeilun. Nina Pa Kamsuanthang, husband of Nu Chinneihat. Thumna Nu Nianglonuam, wife of Mark Thangsianngam. Lina Pa Pauliankhup, husband of Nu Kimjaching. Ngana Nu Chingkhanman, wife of Pa Chinkhansuan. Gupna Nu Nuamdeiching, wife of Pa Khupsuanpao. Sagina Pa Thangsianhao, husband of Nu Chinglamnuam. Tua le aladei te Labupi number 266, Vanmunloupi le nina Latha number 239, tuana ipi le Pu Suilungmol jal in. A Bible chang dei, Johan bung 14 chang 3. Hiche hi vanin, hun pat thumna hing neisah dingin Pro Pastor Mangminlun ama ichial. Tua chea ka hun u abula kipat atop tan, nadeina banga hing jangsah dingin, ka hun ka vai jouseu nangma khut hat a kikemsah in, thupina nangma hing pia in hun damtu ka Mangpa Jesu Christ min ka hing thum u ahi. Amen. Hattuamte hun a tua igen teng ana kiging, aban ban ana kiging dingin ikijasah a, khatna LCC te ihan masau hi. U le nao, nu le pa te, akoi koi hile, Mangpan hun hoi ahung pe a, lusun te jangkhom thei a i umna tunga, amasa in Mangpan thupina tang hen la, bang teng hile local in thu pass kana nei dungjui un hi, Sona pa asi chiang le, hattuam in dangka 3000 a gal di, ti hi thu pass kana nei dungjui un hi, tuni upa pa tunga galna kong pe ding uva, ahithei le LCC teng, a um teng, i umna mun chet a, ana ding uva in, insung mite ala thei a um le, galna hung lahsah le, hoi uva. LCC te i umna mun chet a ding uva. Ana thei ding, in nei te. Itana LCC te hun. Abana PWF te an vau e. Lungdam huai chi dinga dana te hinan le jong, ada te kidapi thei dinga Mangpan damna ahung peh jeh in amasa in i bei Pathen kon kipa thu dong masa hen len. Tunia ahung mualliam san i upa pa u, khenkhat te a dingin i gang, i pa, i pu ahi dinga. Tunin konu ten jong ama Pathen in ahinna te la eima mihing te i tel thei lou. Mihing te i pian a i pian le asi ding ihi a. Sina hi koiman i deisah a, natna le sina khovel a i deilou pen hinan le jong tuni in upa Mangnou in ahung taisan, ahung beisan na te tungtawn a, tunin kou hattuam nu ten jong ka da uva, hile jong atunga bol thei bangma ka nei non si uva, atunga ka bol thei um sun, nu ten kigalna chia kana pia jel pen u, tua mi hung pe vangin, kei hun jona hung hi tavai, in nei nun hung lahsah he o. Abana PYF te. Da huaiya tuni hun te hi, sun kani te manan le, langkhat lama ngaito chiangin kipa huaiya, mi jat te, Upa, Pa Mangnou sun thei dinga, mi jat te pe khom jeh in, amasa ni pia i Pa Pathen min phat in um masa hen leng. Pa Mangnou pen hi, Upa, Pa Mangnou pen hi, khanglai ten jong ka in mama uva. Ama ahile thu poimo bang e, si vel thei lou bang te um leng, Laisiangthou hile jong ka va dong jel a, thudohna ka ja a. Pa mai ka sa mama, thom hao ka sa mai mai a, thom hao ka sa mama a, ang nusia le. Ole, hen le langkhat a ka ngaito chiangin hi, insunga, nu le pa, nu hi pa hi khat ngop lou chiangin, insung hi ang thom hao hut hut a. Hochi ding khop in ka gel chiangin, na ka sapi a, dunga bol thei bangma ka nei sua khanglai ten, hinan le, ka bol thei tasan u, silpia na khat ang nei vangin, le tuin khanglai ten silpia khat nei vang, te jaral pe len, le opi te, omsun te jong pe un len, nei lam ten, ang la pe un len, himi kang pia jou chiang un, ka hun u tomna hi ding e. Abana Kuvan Hattuam te. Manggam a sepi ita Upa Mangnou in ei mollimna san tuma tunin Kuvan Hattuam ten jong ka sun mama uva, ka it mama uva, ajeh pen kana jat pen u le kana kup pen u khat ahi a. Christmas chiangin jong hunpi in kana jang jel uva, tu hun pheisa kum 2025 a jong Christmas in kana kijang khom uva. Hiche hi apoimona jouse hi kana dong jel a, kana kikum jel uva. Tunin ei mollim san a tung uva Kuvan Hattuam ten jong ka sun mama u hiche hi tunin, Hattuam ten silpi khat ka pe uva. Humi masangin Pa Mang toh ka kipolna sung uva, mu thei le jui dia kilom tah le etton tah a kana mu chu ahile, kei in a, Christmas mangin ahung pai chiangin hi kei in a gih jel a, hichun sun jan chiangin ka kikum jel gel a, silte hoi ka dong jel a, aman jong ka thei lou te in gen jel in hichun hi kihom tho to tah in hinkho ka jat lai uvin, kana mu thei le etton tah kana sa khat chu, atate a dingin, aji atate a dingin hi lupkon chiangin khat khat in amin lou dit det in hi atate le amoute a dingin ana thum jel chi hi mu thei in ka mu a, atate amoute hi a it mama chi hi, ta it mama chi hi mitmu in ka mu a kilang ka sa a, pa hina etton tah mama ahi chi hi, ka mu thei le, ama toh kana kipol sunga asil hoi pon te kana mu te hi va in, kou Kuvan Hattuam ten jong, tunga bol thei bangma ka nei siuva, ka it u etsahna in, dahbom a khat ka hin pe diu a in neite in Pathen min in hung lahpeh le chi hi ka hin chel uva e. Abana Tuiningkual District te an vau e. Sina lusun a tung hile jong, vaigon te pei jomsah theng koitu i bia Pathen kianga lungdam thu i tun masa hen leng. District vaiya ang ding ding chu ka chairman pu ahi a, atamjo na thei uva in tu le tu in hi doctor a kijensa lel lel ahi a. Ho district tu le tun hi kham sia lai tau chi mai ding a, tua na kei atang ding mai ka hi a. Tuni Pa Mang nusanna tunga hi, akua kuan jei pon a chia ding a, adia ta in district, tunin kua district hi ka thom hau mama uva. Agen masanga te gen ma bangin PCI dan chin teng le ama kidong ahi a. Tua cheng le upa vai a jong ka district uva jong a senior pen lang u ahi ta a. Ka ngaitua chengin hi district hi thabang mama in theilou khat, get theilou khat ama buaina jousia agenda a genthei pen a ka nei u, tun ama hung um talou ding ka chi cheng hi. Bol thei la ka nei siuva. District upa dungjuiyin district tangin hi, galna khat pe jel vai chi hi kan upa u hi a, tua mi hing pe ding ka hiuva. Tuana district vai ta le keima mimal ta jong hi, nina ka chairman pu get ta ma bangin hi, ko local chile mi tomte kihi je a ngaina mama a. Ang houpi chiangin haosapu lu nang chingiang uva a, ka ngaitua chiang hi ka pona mama a. Gen sau kia te leng tarik 29 March Pasian ni hi lekha khat sunsa proof reading dia ka pei le hi a mel hi ana kidang mama ka chi ja seng seng chi mai ta ye. A computer a tou nget ngut tou kan kanin Pa Mang na kietsah lou le buai di hi ka chi le. Na sin na he va ka chi le doctor ten hima a chia. Tuana aman a nge thupi pen chu hi le Good Friday speaker di ka hi a chi tin tena hutan chiang a hi sa khu hatuam ngai a ngai dan dan ka ngaitua chiang hi pa ta hoi ka sa a. Tua chin a tate nang kihouin tarik 30 thole nin hi ka poto a Rengkai a local church te bian mai ka khen vua tuana ang gen chu haosapu lungdam inge. Vet vot chin na ngai ma nge a chi humi ang houpina topna le ka kimu topna hi ta ka ngaitua chiang in hi. Ka pona mama a ngainat dan hi ka ngaitua chiang in hi. Tua jeh in tuni in anuasia taten jong pa nungsul thei dingin, pa nungsul thei dingin pan lau le chin chi hi. Keima mimal ta kang deisah na hen len. Tua chiang le in neiten district vai a galna ka bol leng jel u, lungset tang la pi hen len. Tua jou chiangin keima a pasan ka loinung ding hen len, pon khu na nei vang tua mi khu ka hun a tom nang te le chi ke nom neo le. Mo, district ten ka mi, ka mang. Ye, ye. Tun ka loinung pon khat se vang in. Vana peivai in Sualam district te hian keu hi. Khovel i lenna gam uva bukim louna khosai um lai in, lusun dan a te program jang nan lei jong Pasian in ma ang pui jel a tuni hun tah a i ding ngai mama u tunin Vapa. Boina umlou a kipa le thanuam tah mai a Christa jal a kiom khum thei a Mangpan hun hoi ang bolsah jeh in Mangpan thupina tong masa hen lang. Tunin ka ngaito chiangin, tuni hun hi ijat dan te i ngaito chiangin, mogopna thu ahi, hikeile tunin khovel a nopna thu a guoljolna kitang hile i get ding atam tho ding a. Tunin khovel sina lusunna hun hi chiangin hamsa kasa tou a, hijeh in tunin Jesu Christa lemguat ahi a, tunin khovel khualjinna gam hi chi nasatah in ang kilangsah a. Tunin ama hi ka kipana pi penpen bang dang jong hikei a, Jesu Christa jal a piangthah nei ahi a. Ni piangthah hi a, vana mou nei, moupa dinga, mou puan sil dinga kilom tah sil dinga, van khopi kumton hinna den in det nei dinga hinkho ajahna chunga ka lungdam pen hi tunin. Mo. Tua jeh in tunin ama Pasian hoina jal jou a hinkho hoitah tang ding ahi jeh in Mangpan thupina chang hen. Lungdam huai. Tua chiangin ka lungsim a ka puanat khat penpen chu bang dang hikei a. Tukum kum 2026 hun a MEP Mure toh la pu. Kum kichai Hing ve in po hen la si le chi ka ngaito na um a. A kum jong kum khat, kum kim jong pai nai lou. Sina tua pen a ka pon a hela. Hijongle Jesu Christa Pathen lemguat ahi a. Hebrai bung 9 na chang 27 na a, mihing hinkho pen khovel a mihing te dinga sina khat ve se ahi ta. Ahi a. Pathen program ahi a. Tunin, ama hinkho hi, i ngaito chiangin, mi nunnem, mi houpi nop, kei bang jong ka kihou jeh a ka nge gop ahi mai a. Puan kang sena ka jo se ka hun jo na hi mai. Bana Peivai in Gunpang District te amau ahun la din chel vai. Masapen pen in le Mangpan athupina asohpa tunga asuhlat jeh in Mangpa konga thupina ipe son u ahi. Tunin le Pa Mang sina tunga hi kou Gunpang District in jong kasun mama uva, pamai kasa mama uva, ama hi apamaina thupi penpen hi mi patoi semin mi lungnopsah ahi chi hi kamunau athupi penpen ahi chi hi tunin amasa in kagen nom uva. Tule Gunpang District a ding, koi a ding hitale jong ama hi MEP a ding hitale jong mi lungnopsah mama, lom le gol naupang jong, anoiya te jong noise tual lou ama hi mi polnop mama ahi chi hi tunin ahoina kagen ut ahi. Tua chin tuni in koute in jong bolthei dang bangma kanei kei uva, Pa Mang ka itna u etsahna, kasun u etsahna in le Gunpang District in jong puan khat kabah kase ut uva, tua mi khu tuni in puan laisan khat kong se ding uva, tua mi ahina a, Bialtu Pastor Reverend Khupsiallal le Upa Ginjamong Senior Upa amau gel lamkaina a, tunin Gunpang District a pat a hung kalsuan upa um tengteng in i Pa Mang u Pathen grep hon a ana i seppi u i Pa Mang u sunna i va bol ding u hi chi hi. Tua mi khu puan ka se jou jou cheng un kou hun jona hi ding ahi a, tua mi ahina a tunin Mangpan a insung mite kipana lungnopna Lhagao Thiangtho mapuina toh goljol tahen. Tun le Pastor pa lamkaina toh um ung ding un la, nogel lamkaina in upa um tengteng upa tuni Pa Mang mina hung kalsuan tengteng puan jal khat, puan laisan khat sena nei ni. Abana Peito vai in MEP te, Manipur Eastern Presbytery te amau ahun lo din chel vai e. Tuni i deilou penpen, i tan ut lou penpen u tangkha i hiuva. Tuni in agamla naiya hung kalsuan nu le pa, u le nao, Presbytery unit chin i moderator pa u, Upa Langkhanmang, tuining i da ngaiya hung kalsuan jouse, amasapen in Jesu Christ minin chibai kang bu ahi. Tuni in adahhuai mama a, alungkham huai mama a, kei a dingin tahsa a kapu Mangno ahi a, mimal a jong kada mama a, Presbytery level a jong akisun mama hi, aneo alian in i lungtang na mama hi chi i phuan nuam u hihen len. Khuna dellam in kamai a gen ten jong agen ta a, Upa moderator kapu Mangno hi akalsuan dan, akhutlap dan, ahin dan, aum dan, mi pol nuom, mi nunnem, hi bana mi kitup mama ahi chi jong agen tauva. Tuni in Presbytery level a jong thugil PIC lam, PCI lam, hile jong akidong pen, akijang pen ahi a, akisun mama hi. Khumna kal kasuan khom lai u, kakihou khom lai u in aman athupi ana gen pen session chiang hi in houlimna a kana ja tam pen chu Tupa Mungo, ipei dan pichin lam ino ding u ahi. Tahsa le Hagao a pichin lam ma ison ding u ahi, chi alungtanga apuahna pen jong hi dingin kathei a. Abial a, a Presbytery level a, akhoa unit level a tomin bangchi nan lei jong tahsa le Hagao a pichin lam imano ding u ahi, thu a jong, la a jong, chi ama apat a kana ja jing, kana thei jing khat ahi chi tuni a kaphuan nuam ahi a. Tuni in Presbytery in akisun mama a, thamlou in, denin conduct in agen ta, Presbytery hing lai, ding lai ahi, achi a. Khumna kalungsim a kilang khat chu, sepai galkap chiat chiat hi lei jong, Hagao galkap chiat chiat hi lei jong, tuni in loupi kasa a. Sepai te jong galkap a tum chiat hi le jong, a field a, a field a galkap a si ahi. Sepai galkap te a field a galkap a si te khu government in lomman thupi tah ape ahi, chi jong igen u. Tunin ibia i Pathian in loupi tah in pe dingin kakoi ahi. Khuna tuni in Presbytery level a ama in ahung nusiat tah jeh in tuni in Manipur Eastern Presbytery thei dingin a form toh, moderator form toh kivui ding ahi chi mipite kahung theisah ahi. Tuni in bolthei um nawn lou ngai in kabin mau nan len jong kihoupi thei talou ahi jeh in ama i ngai Presbytery in kasun u chi hetsahna in puan kahung khu ding uva, silpeh kahung nei ding uva. MEP lamkai OB teng ading thei thei hung pai un len, amasa in silpeh hung pe vangin, hujou chiangin puan khu vang uvin, Treasurer pun, MEP Treasurer in toi in len, insung mite ala thei khat lungset tah in pai dingin kahung chel ahi. Bolthei um talou, kapu, moderator pu, MEP in. Ilam na ho. Tuin abana puan kahung se ding uva, hom mi khu kou hun jona hita ding ahi. Ading thei thei ding ule. Manipur Eastern Presbytery in nusia hita chie. Mihing le misi um thei talou. Damtah in ana toldam tou, natupan vaikhana nei nge. Presbytery in bolthei sun kibol hi e, humang. Letter pu. Abana peitou vaiyin ZPCS te, Synod te, chini amau hun jang din pe. Zo Presbyterian Church Synod a kipat in Belampu Upa Mangno, Upa Langkhanmang Taithul. Tuining Hattuam, Manipur gam Eastern Presbytery enkol tu Pasian in la alem asah toh kituah in, ala tah toh kituah in sun thu ipuan hihen len, ama sun insung mite, Hattuam mite, District Presbytery te le hiang le san u le nao jouse, Synod huang sunga nu le pa jouse, Mangpa Lhagao Siangthou in mimal khat chet khat chet hing umpi in hing hamon tahen. Upa T. Langkhanmang ahi ahile, tu le tu in Presbyterian Church of India General Assembly a Executive Committee member ahi a, hubana Zo Presbyterian Church Synod a jong Executive Member ahi a, hubana Manipur Zo Synod, Tangphai Synod a jong Executive Committee Member ahi. Amahu panna hao mama le mi manpha tah khat ahi a, ahung paisan khu i Synod le i Hattuam a dinga manna lianpi ahi a, hinanle asiampa le aneitu Pasian in ahoijo ding le amanpha dingin la in eingaisuh a, Mangpan avel vel in a insung mite hamuanna hing pe tahen. Tua le tutung Synod session vaihomna in khu Synod session hilou, Synod Executive vaihomna a Zo Synod khanga manglou ding khat thil thupi tah khat ahung bolsah a, Upa Langkhanmang in. Ukhu Zo Dictionary, Bible Dictionary khat, peh 1200 lam. Peh sa bou. Um khu eiham a ahung let hin, publishing hing bolsah dingin ahung ngen a, request ahung bol a, hinanle Synod in sum le pai atahsap jeh in. Himi khu Zo Hattuam, Chinteng Zo Hamjang te jousen i publish tia ahile ajah thei ding ahi a. Gou manpha tah ama asita in jong, abeita in jong, anasep khu mang non lou ding ahi. Ama khu i Synod huang sunga mi thupi le mi loupi mama ahi a. I gam sunga hun bangtan a khat apai nungin, la pol toh i gam pumpi ana phang a, Tuining la pol kithan lai in, mi thupi le mi loupi tah ahi a. Hallelujah Chorus Choir te, ahikei le Khusa un, Khusa un chi te, ina ja ngai lou, ina sah thei lou, la leng la ha vot te bang aman khu i gam sunga ahat lai ni in, manpha tah in ana jang a, mi tampi tah te Pasian loupina dingin ana pui a. Hute mai hilou in, Belampu nasepna te jong manpha tah le theitop suah in ana sem a. Synod a dinga, Synod in tu khanga jong i jah thei lou, aman ahung jah som khu audit i bol chianga charter account Synod in i man nai lou, a knowledge jong sang mama ahi a. Charter account khu state te, ahikei le company te le NGO ten ajah u ahi a. Charter account khu Synod in i jah ding ahi chi, charter account bang jah dingin propose ahung bol gige a. Hinanle Synod in tuni chiang tana aneh thei lou. Mi manpha mama, mi loupi tah, gen ding chilei, gen ding tampi tah te um dinga. Hujeh in tuni in Upa Mangno i tan khu Synod a dinga manna lianpi khat Pasian gam nasepna a, Hattuam te le Presbytery te le District te a dinga manna lianpi khat ahi a. Hinanle Pasian in hun tah a chi khu ei aneitu hilou jeh in, sina tungton hinanle Mangpan loupina le patoina tang tahen la. Ama sun le ngui jouse Mangpa Lhagao in i mimal khat chen umpi tahen. Moderator, Zo Presbyterian Church moderator in ihi a, treasurer pa umlou jeh in, galna Synod in upate asi chiangin galna ape jel a. Hi galna Synod Moderator ahung pai dinga, ahung pe dinga, hujou chiangin Synod Secretary, Upa Kinenthang le Executive Committee Member Upa Jamgenthang le Upa Reverend Khupsianlal Executive Member toh Moderator toh aluang tuamna Synod minin kang nei ding u ahi. Pai chet ula. In neiten himi hing lasah dingin Pathian minin ikingen ahi. Dangka 10,000 toh Synod in agal jel hi e. Ahile, Upa T. Mangno, nang khan nang. Pathian gamna, nasep khompi, na upat hipi, le, Mangpa Greg hon nasep khompi pa soten. Tunin, na pen kang sun uva, nan le, tunin, sildong kin bol hi pa, Pa Pathian in, kote hing ngaina le, hing itna sangin, ang it ja tua jin, aman, ama chunga koi dinga, na leitung hinkho, ang na la sa hi na, tunin, naseppi ten bolpi dang, tanin ang sil tua jin, kang it u le, kang sun u, etsahna in, i jou pon lai sanin, na luang, kang tuam uva, hamuang tah in, ana kol dan ta in. Association te chilai Serou Leingoi Truck Owner Association te amau ahun jang dingin chelvai. Amasapen in tuni i sun u Upa Mangno hi, ama gal thei, ahilouleh ama sun thei dinga hung pei te jouse amasapen in kou Serou Leingoi Truck Owner Association chia na kipote minin hung pei jouse, chibai buk masa inge. Kou Serou Leingoi Truck Owner Association chia kipoa Salto na kichi vanin a shortcut in chibai in. Tuate hi hun bang tah nei khat, ana kipota kahi uva, chana Sangai kot a ana kihong ahi a, i thei ding u, bai chi de ma MDC pu chi de Pum Tulthang te hun lai pansa na kibol to te hi ta. Tuate hi cha pei to to in tuni tan, na kipei to zel hi a. Tua na hi Serou Association ten hi, owners te tua siat i chi de ma damlouna, ang tua chiang in hi kigalna ding dan ahi a, ahilouleh resolution khop louvin dan bu tia, na kinei hi ahi a. Tua chin hi, galna kibol zel uva. Tua mi khu da chiang in, in nei ten la sa vanin, pon khu na jong kang nei ding uva. Tua mi hi kou, association te, ka it u ka ngai u, ka member piu ahi, chi te, ka sunna teu etsahna hi dinga. Tua lou kom kal khat a, kang jep jol dinga. Keima mimal, a jong neo khat ka gen u da. Ajeh chu hattuam a upa khat, ahilouleh khosunga lamkai khat i chi de ma ahina a. Khop louvin, kou gel adam lai in atuam in koiman theipi khol sih vanin ka kijopna khat atuam um a. Tuate hi neo khat, ka gen talang ut jol i si thuna kang jop to hi vanin. Adam lai in ama ma in pu pung chi chiang le ei jong, i lungkhoi mama. Chi khat um moin ama la akam siam a, akam nem a. Tua chiang le tuining lang ho chiang in. Yang mo na tenga pu pung chi nge ngo hi chiang a. Tua pen mimal tah in jong, na ka sa a, ang damlou san chibai in. Tua chiang ma in a lekha sutna, hattuam ten jong tampi a gen ta a. Tua tanpha te a, a laigilna ding ho, gen tham ching si le jong. Tuni ang beisanna tunga, mite banga gen tham ching chu si nan le chia. Kang pua la u, kang gen u se se ya. Tuate tanpha, Esther te bang te jong, kan kithuapi zel ahi a. Ahin, tu chiang umlou san chiang in, lamkaite, chule hattom level a gen teng teng u ijao a, tua tenga i lamkai khat u ahiloule kou saltote tungtona jong i mansuo pen alen hi, chi hi i tahlang u bana, alen pen i mansuo le khuna bei mai lou di, adang ten pan la tou jel di, ama bang bang siamdoh di, chite hi atha i gen u dinga. Tun le gen tam non louvin, ka member pi te hung pei sun sun teng, hung pei teng teng, thanang pei vau nin, agalna, kana thuchiam dungjui, chule ma ka dan dungjui in, dangka lakh khat kang pe ding uva, tua cheng le, puan khuna kang nei ding uva, tua hi ka hun jona u hi mai ding hi, ka loi teng ding u le, in nei ten, in nei nun sum san sa le, ama hi chel hi he o. Bala boi phat ahi. Tuining UZO unit te. Lungdam umin, amasa in, vela boina, hahsat theina, athuap thuap a, nget to thei jel ahi a. Le jong hi tunin hi, Mangno mai mai toh, chi dinga. Boina le sunna, ijat thei manin, tan chianga hun hoi man phang, ti Pathen konga, masa in lungdam thu tung masa in la. Tunin hi, lamdang jong isa ding ka gingta, hun peisa tia hi, anam khanai lou ahi a. Unit in hi tarik 29 ha 3, 2026 a hi committee akinei a, khuna tua pat a tuining unit in ha tuining khomi sona pa, bai ye si le man to ha le, UZO in hi kon lai sang khat a gal ding ti hi, pass kha ta hi a, pass hi a. Tua pen tunin hi, apatna ahi mo jeh in hi, mipi te thei siam si lo, chi jong ajao hoi va ma, tua jeh in highlight tom khat kibol jol le chi ahi a. Hun dang in, i nu te, i pa te na si to en la, hile jong, imi thupa sum nai lou ahi manin, i thei siam seu ka chi nai louvin, i thei siam na chunga thei siam son son ding in hi, khomi te konga, nu le pa te konga, ka hing nge ahi a. Tua jeh in hi tunin kou jong, UZO unit, tuining in hi jong hi, Upa Mangno pen, it mama, i ngaina mama ahi a. Ajeh a dia in hi, mi poimo vote, tunia hi, tun lamkai tuam tuam le pastor ten agen, hun chiang khat agen ta a. Upa Mangno kichi pen khu hi, mipa mai vote, mi mantam vote ahi ti hi. Thei sem sem in aum a, tua jeh in hi, kou jong, tuining unit, UZO in jong, ka sun mama uva, ka pona mama uva, tua jeh in hi. Laisiangthou in mite chil la bangma pe sile bang e phatuam chi bang ahi. Kou unit in jong it mama, ngai mama, kila mama, ka hi chiang un, ka it nau le, ka ngaina nau, etsahna ding le, sullamna hi, thupi sile jong kon lai san khat, UZO min in hi, unit min in hi, kong khu ding uva, komi jou chiang in hi, UZO unit te hun bei ngal ding ahi. Tuni unit ta hi, OB um sun sun, teng pe un lan, secretary pan, i pan toh in lan, puan toh in lan, um teng teng in hi, i khu ding a, i khu jou jou chia, i hun bei nai ngal ding ahi, ti hi, gen nom hi. Dangte, han toh, han lama um toh, sabol toh, bang toh i van in, um teng teng, tom nan le jong khu te mo va ong e le. Pute ahun u jang dingin amau chelvai e. Tuni, ka tupa, Langkhanmang sina chunga hung pei. Ajat hoi, ajat a hoi ta, pastor te, haosa te, kho le tui te le, jel le mei a, hung pei khom u le nao, hattom mipi te, na chung uva, lungdam thu gen kom le, kipa thu gen kom in, tang chiat in salam kibol jou lou hi man in, ka khut jen lang tu in, mipi salam kang bol uve. Kei jong ka dam sia. Ka o jong so sia. Bial la jong in pe nga te chiang. Ka o so lou in. Ka nga lou le jong tama. Tuni jong ka o so sia. Ta milai i toi chet uva. Tuni pu hina ka dinna thu pen, ta milai a hung tuang ahi a. Atan chin, Upa Langkhanmang pu, Isuan Khopao le Pi Ngaikhoneng te goutan la a thumna ahi chi. Ka u Sonkhopao hi a pa ahi a. A nu hi Ngaikhoneng pen. Ka pa sanggam te ahi. Ka pu Ngulkam le ka pi Ngaikhoneng ta Ngaikhoneng ahi. Tin, chilai ko ho kei na pian masangin Senam khote lim lai in Ngaikhoneng te na kichi a. Tua Liensinkhum nu ka ni u Ngaikhoneng ko, ka pi dia tata pen ahi manin Ngaikhoneng te na kichi a. Te lim ke lai in junun sanum nom na kine in. Tu le ta te toh lungmong lungmong in, lhamong in. Vaitu lam phat hamsiat in. Ka pi le ka pu te, tu le ta te, tu ka nei toh. Na vaitun jel a, hamphat ni in, hamsiat ni in, apum sapum, na vo jel leng khuchin. Anom asa. Na kine ton te, an hi u ahi. Hun khat cheng in ka ni u Ngaikhoneng pen. Leitung hung nuamse ta chiang in, tenna ke nang kibang talouvin, Sachi kho a pan, Nangkate ang teng uva. Nangkate a pan, Nangkate a si a. Atapa ta pen Lianchinkho u. Ka tupa u Lianchinkho, Zo sunga. Bible khen masapen le, siam jilna langa. Eton ta pen, ka ni u Ngaikhoneng ta ahi. Kou Sialpi leng sung konte ahi. Kou te pen, Manthung te ka hi uve. Tabana, atapa, ala ason na gil te ngo. Tana nga cha gu ahi a. Atapa ta pen ka ni ta ta pen hi Lianchinkho hi tua i gel, BD Lianchinkho ahi a. Apil na sang val kai ama. Ei la, ama pil na le i gam toh kitoh lou ama. America, Atlanta khopi a. Dammo a tua, Jesu si ni, mui kho jin bang, Atlanta khopi sunga, mui kho jin jel in, amin thang ahi. Anina, anaonu Dimkhoching. Nangkate a mou tha, te nagi, nagi ba lou jin, asi amang ama, kithei lou ahi. Athumna hi, tua inte pa, hi Molliansan pa hi a. Alina Dimkhoching hi a. Angana Chinjavong hi a. Jan sa Khamson, Khamchinson ji hi a. Atum pen Kamchinthang hi a. Ka ni le ka gangta te teng teng hi. Hiche a peisa a na gel hat tom, pol tom, pol tom a pansan na gel ma bang un. Pathen thu a atate na kem lut a. Pathen thu toh na kikhao khi un. Pathen ma, Pathen thu ma toh na kalson un. Pathen thu ma toh na si u ahi. Pathen thu ma toh Lianchinkho, ka tala America si hi. Tuin umang jong nang gen cheng un Pathen thu ma toh si a. A toh pau pia jong apan mun teng na gen uva. Apan mun teng gen le ama i umdan, ama i lhuan a jo lou. Pawlpi ti miten, khosung mite hin, society tom tom ten, na gei dan teng u le, apan mun na pe dan teng u. Pula a, sido khat hi mo, ka chi va gel ve. Va gel ve. Pathen thupina tang e. Na cheng, Pathen dim kho chen, anga nu lai panin, pasal banga la sa siam hi a. Guitar toh mi la dinga chet chet sa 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 je je mi hi a. A pasal jong pastor hi a. Tungmong te mi nunnem mi hi a. Hin anga nun lai in Laisiangthou simna Kolgam a Pathen thusim in Kolgam a tampi tah apei a. Simna chin teng ahung jo jo in, Senam a hun khat kani nuan kakitoh uva, Hummin kei kagol ta. Hummin tunia Sipa Umang Langkhanmang le tua America pei a u, anaonu Limkhochin pen Molpi a tan 7 sang um in, Molpi khua Senam pan kolu tang kisu, antang paisa pu in, bol bol ding a um a. Tan 7 sim in a um gel a. Nikhat in, Oja ten suti ahung lha. Suti pen Thangtan a kilha hi a, nipi ni in tung ding in, ningthoh kah a, sikul lut kha ding ahi. Laiya nikhat chance mai mai, nipi ni mai mai anei gel. In la ngai seng seng in, a u tang pei a. Ahung pei le, nipi ni ta in, gol a, ahung tung a. Ka gangson khopau, apan. Langkhanmang, Limkhochin, tuni Pathen ni a, kal nang suan gel a, in a nang tun gel sangin, Langkhanmang le Limkhochin, Molpi a sita chi thu ja leng. Ka nom jo hi, chi mo ve. Ka gang jong Pathen thu thei seng seng in, a val ham kha rak, a val ham kha ta de ka cha. Hung chu keima ngai dan e. Tu, Lomthang kichi a um a. BA hi uva ka tute a pil a siam uva. Meitei ten, la di hei le su lai su van le, ti bang a. BA ai e ngen tang hi vun, pu min thei lou ngen tang. Ai a khang hui hung pei pei in, a si cheng un, a tung a thu gen di ko e, Nguljakam, um nong lou, Nguljakam la Tongtinpao, Tongtinpao um nong, Tongtinpao ta kam khan ta. Kei ka si le jong, tami tu la ka tu ka ta te la, pao le la le, a tute tunga thugen in ka tang hing ding di, tua be khankho ahi. Pathen thu le khankho be jo khom le hoi hilou ma. Tulai in Pathen thu i hat mama uva. Kikhop jong i hat mama uva. Jong i kilou mama uva. Pu jong i suisi uva. Tu jong i suisi uva. Insa inlang jong i suisi uva. I lam uva, i lungdam uva. I heng i san i pi i pu i ni i gang sangin ka hattuam te asam. Hattuam. Hattuam kilensah hi. Lensah hi ma hi u le lang. Khankho toh pei in. Khankho jui kom in. Pathen thu jong jui in. Leitung thu jong jui in. Van thu jong jui in. Gom lei. Abuk kima siam chi hi tuni. Pu thugenna ka gen hi. Thugen tomte pil a chi vian ta jan nga ba. Sorry, teng khat um nalai. Paolenkhai le Paolenkhai nu, inte te, le Sati Pansang pe u le nao te, insung mite. Ka tu ka ta ka selpi ning sungkuan, na ngong u ka ne ahi thu, khankho jui kalsuan a, um kei na bu kam khan nau hi. Khankho ka kalsuanpi jeh in, ka insa a luang khat, tujan a si. Tun khat kivui ding. Atung langa khat si kia, nitah lai khat a kivui ding. Khanglui ten, Ka khosi sa mi khosi e chi i ven. Ka je, bang hi chale, i bong i mong pi ku tu i je, Pathen jong e mong si ban. Ka kho ka tui pen, na lung hi mo si u le nao. Kho la tui pen, nong tang sang ka i jo hi. Ahi ama bo, khang khan gui pen. Zoten, i khanggui u pen, kipalsan thei lou hi. Laisiangthou toh kibanga lian ahi manin. Kei pu thugen di kei manin, ka pei di hi ti ka unaute konga, ti ko hoi ta ka ngen a. Ei amen deu a, kang pei thei hi. Tua jeh, Pa Lengkhan nu le Pa Lengkhan pa, inte lamte, ei san siam bul len. Tuni khankho juia i thugenna cheng u pen, na lungsim mangsa chi un len. Ka kho ka tui, lung ni tapi na sen je ki je in, ka thugen man le. Ka mi phon jong long ka i a. Thugen lai tak khat te ang pei je li. Kuna, ka go lo. Kuna bu thu ai ko lo e. Dong tuan si. Huna sina jong ka poimo jel a vi e la. Sum le pai thu ta le ni pon se bang se ta le bang ta la. An to bang te le ta le jong. Pin la nei ngap lou pi ke ni china ka panga. Ka kita la ne be ya. Ka je pa le ka nu pa le ka pa ei san se mun len. Huna i mo ka mo nu luang lum ria ko. Ahi manin, ta sung jong kijou he len, kula jong kijou he, ei jou sa u len. Ka gen jou jou le kei, ka pei ja kon, ei hon vun. Sia hi, Pathen kong nga ngen banga ka ngen he. Ngen he, bol kei om le, ngaidam mo. Ta jeng gen nom bang e, lungdam oi, conductor ten jo tu, conductor ten jo, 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 pan pe je, na tung che lo lungdam ung e. Kipa e, hin ta te jong lunghem si vun. Nu, na pa u, nu le pa ang so u hita. Nu le pa ang so u ta, ta le nao nei ta u te. Noi kipa um non chiu te. Pa le khai. Asan dan siam in. Kei, ka nu mel ka na mu si. Ipi dot chin le na pu tong pau te. Bu si um lou. Ol bu, suma su goi goi un, kimet goi goi ta me ta hin kibai, Pathen jal in te che kipha thei kon. Lai je, nou te ding ma bang, ta sam lou hi, Pathen a kipe u le, na pu na pa jong Pathen a kipe hi ma bang hi. A la so te kipe u le, Pathen mong in le. A nuam, a ha, a da, a sa, a bot, Pathen a pat a san dan sem in lungmong un chin. Ka tu ka tate, dam sot un, hin nom un, sum nu sum pa nang suan un len, chi dam ai kai le mi mia ta dan nang bo un len, Pathen thupha tang ta un. Amen. Lungdam e. In neite a hun jang dingin chelvai in tua bana Hamuan thugenna bialtu pastor ama kigingsa an um ding hi vai. In neite amau han vai e. Ele, tuni, i ta mai u, kei dia ka upa hi a, ta tang pei khom te dinga, nang hi loi le gol jong hi thei dinga, ahi, aman hi, hun lou ta, ei si san a tunga hin, da hoi ka sa mama uva, jong, jole, ei sunpi dingin kou chau hilouvin, nu le pa te, jet le vei a, sah le lhang a te hi, nang pei khom u hi, na hun man tam te u, taisan a, na sep na bol ding taisan a, hicha nang kalson u hi, Pathen jong nangho tunga, le tampin vangboh mai le si che, ka gen nom ahi a, tua le, kei pen, tunia i sun pa u dinga, a nao pasal a, a neo pen ka hi a, ka min hi Kamchinthang ahi a, Game phai a kum 20 ana um, Game Village a ana um, tutung buai jeh a, galtai lai a na kijao kha in, tua Phailen a in bar a ki um ahi a, ahi, tunin, U Mang ka u hi, kei jong, kei gol louvin, Tanang pe jousen i chet uva, adeh a, Zo Synod ahin jong MBP sunga jeh hin, ama hi natohna poimo tuamtuam anei a, tua cheh hin hi, aman jong abol thei tan in abol a, asep thei asem a, Zo nam a dingin, theitop suan pan ala a, adam lai in hi, ken hi kigen a, koiman jong panpi ta jong sa lou, nang nakisah boi Zo nam nakhol a, Zo Bible Dictionary nabol ho khu, chi pouvin kana eng houva, aman, kasi cheng le kagou ding ahi, achin agen a. Chule, ana molso ta a, Zo Synod in publish abol ding chu vat ahi tale akilom a. Khumi jong deikhop louvin, Zo ham in Bible Concordance achia, khumi jong hi aboipi kia a bangtan agei ta chi kathei sia. Ama laibol ho yen le hin ilungvai mai hi. Ahi, tatanga hi, kukal le pontho ahi a. Tua cheh hin, ama damna lai le tua Bible Concordance jong hi, ajo hun ngom di dan ahi a, jongle adam talou jeh in hi, asunjom ding ata anao, a u nao hi, kiom lou phat ahi a. Ahile ken hi Bible Dictionary abol lai in jong kei hoi kasa thou a, kapan theina chin ka computer ho hi kana pe a, computer hi aman hi na sem sem a, lami hi, thu tomkim a kagen nom ahi a. Tunin hi, kei hi kapa Suankhopao ahi a, ama hi lai theilou ahi a, ABC jong theilou. Pathen koma hi Bible asim thei dinga kum 3 sung thumna nei mi ahi a. Achin, kum 3 apha jouvin hi, Bible hung sim thei tamo hi. Achin hi, ahinkho pumpi Pathen a dingin apia a. Aman adam lai a kapan ajao pen khu bang e chile hin, minu mipa keima, eikitheimo bolte chunga khang thum khang li tanin phuba kala ding ahi achi khu. Exodus bung 15na sunga hi isima, khumi hi, kapa in hi, ana gin pen Bible chang ahi a, minu mipa keima kitheimo bolte chunga khang thum khang li tana phuba kala ding achi khu. Kapa thupi ana hi a, kei jong tu tanin hi, ka baihat jinga, kathei jinga, ajeh jao hoi kasa hi, kajeh hin, koitabang, koima insunga, atate taven, atanute taven, atute ata taven, kapa kalsonna juilou a khu, mi hepi huai hi, mi vangse hi, kapan hi, Pathen thu 100% a ana motpi, ana ngulpi ahi. Chi hangsan ten kagen nom a, ahin Manipur gam a, ei jou lai hin, aman hi thugenna di amusit chilang kagen khel si dinga, pulpit tanglou hi mo. Ahile hin, talanga kasep jom si chain, nang katei la Burma langa hin kapa hi, Hagao mangthang man di akon ta hi. Khuta muna hin, akivui ta a, achin hi, anasepna muna, akivui a kanu toh khuchin hi, Kolgam a Zote a dingin ahinkho alana, tua mi hi a tana hin, kou atate themkhat ho, hi ka um uva, koima jong pilna siamna jong kapha siuva, inten lou tena jong kapha jou siuva, mi thupi jong kahi jou siuva, businessman jong kabol, kahi siuva, hing hamham a um kahiuva, khamkham a ka um umnauva hi Pathen bon mai kahiuva, ami, ahi a kadinmun u hi, eithei u le chin lungset hoi deisah diuva, ahi, U Mang hi adamlou lai in hi, thakhat thu in Aizawl langa apot uva, pana hin Nazareth Hospital Chaltlang a hin kal khat vel, kal ni vel aum a, tua tah hin, bang khat hi pipe thua dingin Trinity Hospital a hin apui kei uva, tuana 70,000 lut di achi kei uva, ana hin, Pathen lungsetna toh lou chingin, Ana hospital a Nazareth hin kiton kia in aban a hin kal khat um jou de o, ahia. Kei kalung akham mama vangpa, ko ama natna ho hi, bang khat hi, koima na jo lou hin. Ajeh hi, sum leo sa, doctor te lungsa thu gen le hing sol mai tan chin hi thumna kanei a. Achin, ajing nen nom noi in hi, doctor pan discharge eibol tau hi, in lang pei di tau in achia. Ana, May tarik 4 jingkal dak 9 in hi in ahung tung uva, ana oxygen akikhai a, amel kel le hin lungdon hoi kasa a, ahin, tun ahin, Pathen konga hin in katun hin jong vangpa o, gim talou hi, hing jou lou thotho ding hijeh in, nangman kholdamsah tamai in kachia, athum kia le hin, ni ni le thum jou in hi, abei ta hi, hung kiche kia jan in, dak 4 vel in asi ta a, tule i op ngia ngau va hi, ahampha hi, kache mai a, ahi, kou insung a hin, Pathen thu kajui dih lou jeh u ma bang e, ale pu le pa te, gaosapna hi katung uva tun nalai ma, khang thum khang li tan in phuba kala di hi achi khu. Tuna katung uva tung nalai in kathei a, tua jeh in Pathen lam a hin katahsa mama uva, tana a um, U Mang tate naote ho in kote in hi, aboipi diu bang e chile hin, Pathen lung asui diu, Pathen deilam a um kahi ma kom siu achi, akingaito diu apoimo mama. Tua jeh in hi, tami imang hi lai le hin, khang thum khang li tora phuba ikila nalai di hi chi hi, ajao hoi pet ma hi a, ami hi, tuna tana um ho, naoten jong thei un len, ahung kikhom nu le paten jong thei un len, kou go, insung go louvin, Pathen in hi, Zo nam tum phuba hi, phuba hi eilah nalai um a. Phuba eilah nalai um a. Khang thum khang li tora phuba la di khu. Tham nalai um a, mang nailou ma chi hi. Ikikhual diuvin kadei mama a. Tua mi hi, thu go se manpha ahi a. Mipil te hon hi pap kichi khu agin agin u hi. Sapsiat kichi khu agin agin u hi. Eiho ipu ipa teu khu loki doi bia, singjung songjung bia, kithoi, tua chele, june sane mi ahiuva, i Christian hinau jong asot nailou a. Tua jeh in Pathen lam a ha pan le idei hoi kasa a. Kei genthei hija sa vanin, tule, koima insunga pacha houlim nom, khat le ni um le jong amaho dingin ken, amaho gen nom kha le hichi hi, kei gen nom hi vanin, tule kei gen sita ja sa in Pathen kei kihil te ngaidam ta hi o, kipa inge. Sina tungtona, tunia sah le lhanga um, hattu mi siangthou te, haosa upa, authority te, ahilouleh Christian hin insunga society tuamtuam te, tuni kou bangma lou tah te, kina dinga, nasep ding u, namu ding u, na program tampi teu nang nusia uva. Kou insunga, tambang ka upa u, ka pa u, nang oppina tungton uva. Avel vel in kon jong agen ta a, ken jong kang gen son son hi vanin. Koute pi thu ding kang nei si uva. Tunin koute kina hing kalsuan, ei it ei ngai. Nopni da ni a, ei dapi, ei noppi, ang kalsuan tengteng tunga, i insung chet uva, i mimal uva, Mangpan, mailam huna i tan chet uva dingin, thupha hing pe hen len hing goljol ta hen. Tuni ka un agen chingsi ka china hilouvin, U Mang tanchin hi tunin a program a jong yet chiang le musiang tauva. Tami tanchin hi ken jong abel vel in gen non si vangin. Kou insung tomkhat kang pian nau, kang kipat nau, Christian insung kang hi nau. Kei naupang pen hi jong leng ka manghil thei lou. Pu le pa ten ein la genpi tami. highlight kabol nom a. Tunin kapu Son u chivai in kei thei a kapu, Pu Son Nianghel ana kichi a. Nianghel pen in tu ahung nei a, atu pen tunia kapate upa Hellian, Nianghel Hellian ahung hi a. Hellian in ta pasal nga le numei khat anei a. Tunin kakhang u, khang phasam kahi diu ahi ma. Kapate u khatvei um non sia. Tunin adam ta sunsun u chi thei Pausonkhop pa, Reverend L. Lianchinkhup jong einosia san ta, melmu louvin. Ngaito chang le kalung athong hao mama a. Tahsa mihing hina dol a ka upa khat u eiveisan doh ding, bel ding um lou lai in tunin tana Pauliankhai pa, U Mang, tunin kabel pen u le kadoh pen u, ka upa un jong tunin damlouna jeh in ahung nosia san kei ta a. Mihing ngaitona kalung athom hao a, kaveidong a, lhasiat hoi jong kasa a. Tunin ama nua thugen thei ding, khankho thu, unau thu, khol tinten a, hui tinten ding, Pathen thu lama jong kaum non siuva. Ngaito chang le kakisong ging la mama a. Tunin ka u Thangbeh, tunia u kachi thei u, anumei te, atuam a koi ta ding le, pasal lama U Thangbeh kanei u hita a, Kamchinthang. Ama mi dammo ahi a, mi kangmo jong ahi a. Tunin, koute inkonna pen, acha kagen, Pu Nianghel, kapapi u Sonkhopao. Ajoma Sonkhokam. Sonkhokam pen tunin chilha neilouvin ana hinga. Kapapi un tunin ka u Kamchinthang hi ana pia. Ka u Kamchinthang hi kapa Sonkhokam khurang khang hi ahi a. Kapa Sonkhokam jong abei ta a. Abana ajoma athumna keipa Sonkholun ahung hi a. Hitan pol kapha un ahung nosia. Ka u nu asi masa ahi a, abana kapa ahung si kei a. Kabeidong uva, kapa Tumte la, kapa Kamte la, kou inkon chivai in, kapan koute eina hin, mi li kahi uva, mi li sunga adang um talouvin tun le, mi ni kaum uva, nathei ding u ahi ma Selong a Nenno, nathei ding, athei jong um vau chinin, Nenno ka u tapen u ahi a, ajoma kei kahi a, kei nei a numei khat ahung mollem san a, atum pen pasal ahi a, tua jong ahung beisan ta. Tunin keipa lha sunga ni kaum uva tana. Kapan jitha ahung nei kei a, jitha ahung neina sunga pasal khat le numei khat ahung hinpi a. Tua mi jong kollam te ahi jeh in, ei lama ata thei lou phot ahi ding ma, ana lam a ana um a tun jong atate ka unau pasal khat le numei khat jinei Tonjang ichi ding uva sim Tonjang a ateng a. Huchiin kana kithe thang uva tunin ka insung u tenna khat a teng thei lou, kikom to thei lou tunin Pauliankhai te, tate jong bang tabang he jong kathei sia. Hichea mathah khop a kithe thang kahi uva. Tunin ngaito cheng le kei a dingin lunglen hoi kasa deu deu a. Leng tunin ei program hilouvin Pathen program himai icha tua mi ilungnoppi hi vanin. Tunin insunga Pauliankhai pa oplouna bana mopo upa, insung pa hung hitou dinga. Tua mi tungtawn tunin, Khaipu jong Pathen in, tu le tate, u le naote hoina, hoisiamna, lhagao lama puito jel le tahsa lama jong ching le kem jou dingin, Mangpan Khaipu thupha pe hen lang. Tunin ka pu anot khat, Pauliankhup um sia, apa mel mu louvin um a, tami ka pu anot ka beinatna khat jong ahi a, mihing kitang kim thei lou hi jeh in, tua mi a ka koi mai a. Tua tunin koute Kathuang kholui, Zou Kathuang i thei ding uva, athei lou jong um diu va. Tua ana khangkhia u ka pu ka pa te ana hi uva. Ka papi tua Lianchinkhup pa, Chivai Pausonkhop pu, Kathuang a ana khanglen ahi a. Khum lai in tapi ro hi, tapi ro, loki ana hi uva. Ka pu ka pa teu, doi bia, kau bia, solkhai ana hi uva. Kathuang atel lai un. Huchin, ka u Lianchinkhup, Kathuang gam, Musing lou gam a piang ahi a. Singtang kotong vot ahi a. Datol jong um lou, veidon na dinga, tai su, tai to, tai le na ding jong um lou. Kathuang Zou gam a ana teng uva. Ka u Lianchinkhup hi adammo a, si ding khop a, buntol ahi khop mai a. Loki ahi uva, athoi uva, aijat jat in abol uva, adam ton sia. Huchin missionary kathei non sia min agen uva. Eimi jong hilou, Naga lamte khat, missionary khat, hing pei in. Tua min Pathen thu ahil le, asapna tungtawn a, ka pa hing lungngai thei in ka papiu. Ka tapa pen, ka bia Pathen konga ka thoi, bang bang ka bol le jongin dam talou hile tunin. Pathen tahtah, kang jui ding le kang thei dingin tunin, ka tapa tunga hing kilangin, cha hi Pathen abon le. Doi thusiam jat jat ten adamsah jou non lou, Lianchinkhup pen. Ama kiamna, Jesu Christ tungtawn a, ang dam a. Tua mi a Pathen Christian, ang kivo a, Christian nasemin, asi tana, akalsuan a. Tunin, ken gen si jong lei, thei vai in. Tunin, ama khan lai in jong, jan kim, jan khovah in, moldung, molvai te, lamte in. Akap a Pathen abon a, ka pu ka pa teu khelna, tunin kei khanga Pathen, Satan tan cha, moldung, molvai te a, jan khovah, Pathen navon a, mittui luang a, nakap pa ahi a, tunin, ama thumna jal in, koute bangtan, Pathen goljolna tang si jong leng, tu chiangin, Pathen nasem khat le ni, kang kihal thei uva, tua mi ka papiu thumna ga hi vanin, tunin kei nei thei si ding uva, iten nan ajil lou jin, kou Gungal lam kahi uva, Gungal lama kou inpi chivai in u le nao, in nga kateng uva, kikom to thei lou, Lamka lam i hol jong tui ning ang kivang thei lou. Kikhol thei lou, kinot pei pei, kinot pei pei, i cha i kikom a, i kijan gel, chi lou ngal ka kimu nau um lou hi jin tunin. Tute, tate, naote jong, amel ka thei lou, amin jong ka thei kim lou, tampi um nalai. Leng, Pathen in damna ang pe le, kikom to to dingin. Haipute jong, u le naote, hei abang chi hei, ka nu ka pa ka chi thei, ka u ka nao ka chi thei, hei a, om ei cha hi, kikom tua tua ding, mavana, tua mi Pathen mina hi, i kichelna hi vanin, thu sau gen tange. Tunin, ka u a siam si, abang si ka china hi louvin, ka u kang kipat nau. Ka pate teng teng bei nua tun ka u te nin ang bei sana. Adammo tasun, lou tul laiya tangsang pou um sunsun te, mi nuainep pen le bangma theilou pen ting, mi deilou pen ting, mi simmo hoi pen ting, tunia um giap kahi tau hi. Tua jeh in tahsa hi navaiya lunglen hoi kasa, mangbat hoi kasa, tua jeh in tuna hing peikhom ten jong, kou insung thumna vela nang thei jing ding u chi, Mangpa bia Pathen mina kang chel le kang theisah u hi o. Kipa nge tamtan cheng kagen thei sun hi o. Kisa sa a, hinale jong pa jing a thai a, kholpi kia vau i chi ding umlou hi jeh in. Sana le jong, na kha pi ham ham un chia masapen a, Pathen mina kang chel masa hi a. Amasapen in tuni kapa lungdap sa in ale jong, vop thei dinga hun hoi hun hampha hing musah i bia Pathen konga kipa thu kagen masa hi. Tua le jong kapa ngaina a, anai a gamla umlou a, sah le hang a, nu le pa, lom le gol, pi le pu, u le nao, hung kalsuan te jouse, mimal un chibai kang bu jouse a. Tua jeh in kakhut jel lang katung dinga chibai kahing bu ahi. Tunin ken insung thu bangma kagen sih dinga, kapa damlouna tungtang thei ut jong um vau te, tua le jong ken jong kagen ut a. Tua jeh in kapa damlouna le kapa hospital a kakep dan neokhat hing talang ka ut jeh in, tuni in kei kang dinga. Thugen siam jong kahi sia, mi la ding ngai jong kahi sia, hijongle amasa ding jong nukhia mai thei. Ahina a, la dan hung siamsah mai un len. Kapa hile anatna kithei bailou chi mai vai. Hile jong ningkum August lah velin ama pen adip nana. Adip nana in hile jong ama va jou, leng jou, cheng le jong koima kep ngailou. Ama le ama District Hospital a na ki-ensah in, hichin ana pei a hile jong anatna te khu kiman khe theilou in, adamdoi ne ten asin lang na suse kha in, hichea damdoi na ne toto a hile, tukum March hatop langin atahsa jouse, alu a pat in akeng teng abon in ang eng siang ta a, ang en bep in kon jong kathei pan uva, eng si hen len hile kon jong ama hichea damlou lang thei khalou in, ahi ahile ang en bep in, Mannun Doctor Jarjo konga ana jopi a, hi ahile, Doctor nun kalni damdoi ne ding apia, higel, kalni hing ne phot in len, hujou cheng le check up hung pei kia in achia. Huchi in kalni damdoi toh ang pei a, ang pei a hile, neokhat pharom in kathei uva, ama jong, bang nachi ei, na pharom deu ei, tia kadoh cheng ule. Pharom nang, bang bang hile, doctor nu toh kakichiamna, kalni hing chit bop mong mong vang, achia, achi in. Kalni damdoi ne dingin aum a. Ahi ahile, ken nga jou louvin, kalni ding pen nga jou louvin, ni 14 ding pen, ni 13 in check up kapeipi peh kia a. Ahile, huna doctor nun ang en kia a, atahsa akhaitho ngai ding ahi. Hujeh in, in langa na kikem thei ding uvoi, na kikep thei ding uva ahile, in langa kang sol dinga na kikep thei lou ding uva ahile, clinic a na um mai ding uvoi ang chia, ken jong in langa lemtang kasa sih a. Hucheng le clinic ma hihen len hile, ase apha jong, i boina i hahsatna te jouse, nurse te toh, doctor toh, kiumkhom thei ding kachina in, bang bang hile, clinic a ka um ding u hi kachia. Huchi in tarik 15 April, and kaki admit uva, ahile, hua pat in glucose cheng le asin langa damdoi bang bang ang pan pai uva. Tarik 17 April in discharge ahi vanga refer, doctor khat konga ang refer som ahia. Ama khu phattuam lang mano lou, phattuam lang mano lou in, au khu jeh a, tua doctor Jarjo pen khu surgical lang ahi lou jeh in, asung lang operation ding a ding khat um kha le chia, Doctor Senboi konga ang refer. Ang refer in, hu hun lai tah in, PCI khompi athanop lai tah chi tavai e. Ama pa la ka et chiang a, ken ngam lou, khompi mang ding a. Ahi vang a glucose thahatna toh kihatsah, ka tu ding jong un lou, bang ka jun tha ding, e tha ding a pei chiang a, ka tu ding jong un lou in. Hat tang, ka tha e no, hat tang, kei le kei pei tho tang, khompi jong mang jou tang, chi hon ang gen jel a. Ang gen chiang le kei ka lung hi thei mong mong lou, ka lung hi thei mong mong lou in. Pa, hi khu nang na thahatna hi, na tha hi si, na tha na jung hi si, glucose thahatna hi po. Tua jeh in, khompi mang ding in kisa sin da chiang le mi gam mi lei a buai le chin bang na sua ta dei ka chi le. A ham si a, a lung hi lou ma, a lung hi lou in ham lou, ang dong non lou. Ang dong non lou, ang dong lou chiang le ken jong nop mo ka sa a. Bang bang hi le, thu ngen vai, na ha da hi le ho na va te, ka chi chiang le ang ham thanuam jel a. A khompi thu ding en tang a gen a. Hu chiang le, koi koi teng toh a kihou a, pastor te, upa te, ken a kihoupi teng jong, a pon in jong ka thei sia. A kihou a, a khompi man ding tung tang en tang a kihou a. Ka chiang le ama le ama jong bang e chi, ka ha de ka bang e chi a na ki test koi, jan lai ka imut kal chiang a bang a glucose toh ama le ama na va jel. In ka kha lou chiang a ka del pai chi ho a ya. Hu chiang a, ang hu chi be bin, sopi khat, tom khat ang ham lou, ang ham lou in, a tom na bang e ang gen. Kei, keima tahsa kei a ka hi lou pi. Hatuam mi te a ka bou sam a. Kei ka ut thu a kalsuan ding ka hi lou. Kei, keima hi sing, hatuam mi te a hi bou in ang chi. Hu khu a chi a pat in ken jong kha mun non sing a jeh khu. A lung hi lou ka thei tua le jong, ken a khompi man ding, kham ta hen leng hi leng. Kei tunga jong Pathian in, a lemgol lou kha le dei ka chi in kei le kei jong ka kimo sa a. Hu jeh in a khompi man ding jong chu kham non lou, gen jong gen non lou, ahi vang a chu ka lungsim a chu ken khompi mang jou ding a tahsan non lou. Ahi a hele ni khat, hatuam te nang ve uva, ang ve un khompi mang ding in jong hu ti a kisan a lai a. Kei jong a pei jou un in mai lang a bang bang hi le ka pa pen ngam non si un, ama tang ding khat ngaitua mai un cha. Hatuam te kong a ka vai ha, ahi a hele ama un jong. Aman kei ho jou sing ang chi, ang chi a hi le, ang chi lou a hi le jong. Ama tang a i va se ding jong, da chiang le lungnop mo kha va, chia ama un jong hung gen ka. Hi le jong phone number kila tua va, thu kija tua niu, ka kichi va, hu ting toh ka kivai ha mai va. Ahi a hele, tarik 17 hing tung, tarik 17 a, jil top ni ta hi a. Jil top ni ta, tua Jarjou clinic a pat in Doctor Senboi kong a, appointment ka la uva, hu teng a etsah pai ding, in juan pai lou a hua etsah pai ding, in hua bang bang kibang kha ding chi ka du le. Ni ta lang in, a va ki etsah pen ma a, a ki etsah jou in test ding khat ang um kia a, a jing ni a ka test u, a jing ni kigin ni hing hi, Pathian ni hing hi kia le, a result pen thotan ni hing hi kia ta, thotan ni a, a result khu, etsah di hing hi ta. Ahi a hele, ka kihou uva, ka unau teng un ka kihou uva. Ka u te jong, ka u jong a dia dia a, gari a sum le pai hol, ni chin a, a pa kem man lou ding khop a ka mu jeh un. Chiang le ka u Thangneo jong la khuchi bep, chiang le jong ka nao neo pa, sepai gam a um, ei dei bang a hing pei thei lou, dei bang a kihan thei lou, kibang thei lou hi na. Ka u numei teng kei toh, Mannu toh, Neneo toh, ka kihou tua uva, bang bang hi le, i u te jong, i sim mo nai bang na jong hi si, amaho jong na sem sil bol hi chiang le. Ei teng in i pa hoi te in kem va ui. Hospital u bang ngai a hi le, ken hospital a ka buaipi ding a. Chiang le, Lamka sunga doctor kai le le na Mannu mo ka posa uva. Ho chiang le, in langa pat a hahsa ding hi jeh in, Neneo kong a nang i pa, a doctor kai sung i pa na umpi ding cha. Ho teng in panmun ka hom un. Huchi in, kei pen, tarik 17 nin Tuining langa ka kile ta a. Chiang le ka nao ten ana buaipi uva. Ahi a hele, thotan ni ta, thotan ni ta hing hi ta. A result pen, nga la ma mau ko, koi koi in jong, ki nga la, ahi vang a, mi tam hi chiang a, kino etsah thei lou. Kino etsah thei lou in, Mannu a result so nu pen da 10, jan lai da 10 a hung pei pan. Ang pei chiang a hing phone pai ta, i pa condition hoi non si e, a chi in, a condition pen ahi a hele, a sin pen, tua Jarjou in jong pen, a sin pen khu, a bon a, a fail toh kibang hi ta ang chi. Ang chi in hile jong, a sunga, a ding khat bang ding khat um kha hen len hile cha, Semboi kong a ang refer hi in. Hok pen, hua a result ang kila hi, a result ang eda hile Doctor Semboi in jong, Mannu kong a. Thu chian chian a gen ta a, na pa pen a sin a, a sin gui a, tua a tui kha pen a pen khu, khu mi khu ki block, khu mi khu hoi ta pei jang lou a hile, a gilpi khu, digest um thei lou ding in, khu pen hi thei lou. Khu pen khu ama natna pen khu tua, a gilpi le, a sin kikal a, a pipe pen a ki block ta. kiblock in, hukhu anat hoilou ta. Hukhu ba anatna pen khu hicha asin a kitonto. Kitonto in hukhu pen adam ding hi non lou. Adam ding hi non louvin, napa pen dam ding hi non si, sot jong dei non si va. Hile jong, anat thuala a, asi sangin, kemva ung nachi uva hile, Silchar le Aizawl a hospital a um hi, huteng jon ta un. Huteng a pipe khat ve heng sau hel le chin. Hukhu pen aman anatna thei lou dingin, oldam ta khat a ama ahinkho bei ding chi khu. Doctor pan kanao konga siang tah a ana gen. Ahi ahile jan lai in ang tung ta a, da 10 vel in ang tung ta a, ang phone pai a. Ahi ahile bang ichi ta ding voi, ka kichi uva. Ka kichi chiang u le. Bang bang hile, ipa, icha, imit tang uva. Nat thuala a, hing kipe, hing peng ding, hing kilum le ding, bang ilo ding uve, husangin. Sot kem ban sin a nu lei jong. Ama jong, dam tah a, hol dam theina dingin, tua doctor pa gen, pipe pen, va thua mong mong ta va uve chin. Ka kithukim tauva, jan jan in ka kihou uva, jan da 10, 11 varo tan in ka kihou uva, phone a, conference a, huchin. Hospital jon ding hita chiang le, Aizawl gam hing hita, Aizawl gam hing hi chiang le, eingen tang jong kihi thei kia lou, mi ni tete atom pen ahi kia ngai. Huchi in ka nao neo pa, a neo pen pa, Assam a posting pei ahi a. Hukhun a jan jan in ka houpi pai uva, bang bang hile, ipa hichi bang condition hita, tua jeh in, chuti na nget ding, chuti na nget ding in, kei ipa toh Aizawl a kang pei tou ding, nang Assam a pat a Aizawl nang pei ding, Aizawl a kisutoh ding, icha ipa ikep ding hi ka chi a hile, a jan jan aman jong chuti angen pai a hile, ang mu pai a, ang mu pai in, hing kipan thei ding hi nge jing a ka dam a hile, hing tung ding hi a chin, a jan jan in hichin ka kijan hou uva hi a hile. A jing ni pen kei Lamka pei tou ding, a thai ni chiang le, Aizawl lang jon ding a ka up lou in, ban ding ang kigen ta. A ban ding pen, sakat tua mama hing kichi ta. Ahi ahile, pass la thei lou ama chin ka kan uva ahile, a pass na san jong kipe si hing kichi kia ta nalai uve. Ang chi be bun jong lungnop lou sasa a, ban la a ichi pei koi le le sang un bang bang hile, a jan jan in jan pei ta uve chin. Emergency tah in tua thotna ni ta in gari ka sui pai uva. Kei le ka pa mai mai tou ding, midang jong tou lou ding a jeh khu, midang toh tou hen le na la ama dam lou, ken ka pui ding hi jeh in hasa seng uva chin. Gari khat ka hol uva hile, mi thum bahara nang pe uva hile, hing jo pi ning a chin. Ahile hita uva chin, mi thum bahara pe ding in ka um uva ho chin. Aizawl mun a ka pa ka jo pi ta a. Mizo kam jong ken teng khat jong thei lou. Huchiang le ka pa damlou hu banga serious hospital a pat a ka la khia din Aizawl gam ka tut ding jan tha in nalai. Kei ngen tang hi kia nalai ding. Aham ka thei lou toh, ka ngen tang hi toh, ka lung jong chu neo tho, ajeh jan lai a khol kijin ding hi nalai. Huchiang le ka ngen tang jong ka hi nalai toh hi ahile ka lungsim pen anop anop mo tho. Huchiang le ka pa jong bang ang chi dei mo, hichi bang condition ha, lampi a bang kha kha ka lo kha dei mo chin ka lung agim mama a. Hinale jong lampi tungtawn a thumna ka nei a, Pathen, ka pa damtah in, hoitah in hospital mun a kem thei dingin, lam tungtawn a nangman boina ka tuah louna dingin, ka pa jong thahat sah in, damna gon in chin Pathen konga lam tungtawn a ka thum a, Pathen in ka thumna te hing sangin, kei ama sangin, gari ka kham jo a, ka lua sua, ama pen, ama sanga tou in, atouna pen chi kingam sim la bang, tou la bang in ka bolpi uva. Ahi ahile pa bang na chi, chi chiang le bang chi si nge, hoina nge a chi a. Ama sanga kei a damnu jo, hat lou jo, hinale jong, damtah in, jingkal da 4 le chi vel in, Aizawl ka tung uva. Aizawl ka tung in kei ngaito dan ahile direct hospital a jot ding, direct a hospital a jot ding in hicha treatment pai pai, pat pai ding chi khu ka lunggel ana hi a. Hile jong, na hi talou. Ka pa pen gimsim ma hi ven. Bang bang hile tuni i rest phot mai ding, jinga pat in doctor i kai le i kai mai ding hing chi. Ang chi vanga kei ka lung kino, ajeh khu ken ama tahsa kei chiang le, ken hun nikhat jong pam mai ka sa. Hile jong ama hu chiang ham chiang a la, ken jong la ha no thei lou. Bang bang hile jing mong a tung ka hi jeh un. Sachi a ka ni te khat ha, Aizawl a um a. Amate ka pansan u ahi a. Ni bang bang hile, Lamka ka pe, Lamka kang kipat kon in. Ka ni ka phone a, hichi bang, hichi bang hi ka pa, ang pe di hi nge ka chi a hile aman jong, o, na tan chin u hing thei sa pai pai o, chin, huchin. Huchin, Aizawl ka tun jou un. Jing mong a pat in ama alum ding deng ta a. Ka et chiang le ka no pho ut non si a, ajeh khu gimseng ka sa jeh in. puchin, achi ama ut dan dan a kalupsa ahile, nitah lang da khat hing hita, da ni hing hita bang bang hile, hospital jon mong mong vai a chin, taxi khat kala un, kanao ma Assam a pat a hing tung, kakisuhtuah un hukva. Taxi khat kala un, hospital kajot u. Ahou pen khu, Mizoram State Cancer Institute kichi khu dinga kapa kajopi u. Le, ei district hospital la banga casualty a hicha hung kilalut thei pai diu vai chile, koi hi malala, jinga OPD timing a hung pei vo hung kichi hiau. Hua nung ki kit ta, nikhat fail ta. Nikhat ka fail un, ajing nia kipan kia, ajing nia da 9 cheng le hung pei vo kachi ang chi. Da 9 ka pui kiau, da 9 ka pei uva ahile, ticket kala som uva ahile, alekha teng ange dun. Ama doctor pa kailou chi kia ta sese uve. Ang chi pe ben kei kalungsim hithei nolou. Tua, khutenga hospital a, ya Songgel te mi khat jong apa damlou kema ha khat lang na um. Na um in hupa number kanaote nang thot. Hupa jong um hi, hupa contact in ang chin. Hospital kajot masanga hupa ka contact in. Le aman jong bang bang le da 9 da 10 la che kimu vai ang chin. Hu pen hupa to, kanao to, kei to, doctor pa umlou hi jeh in. Hi khu pen, hithei mong mong siva, upai khat ibol siva hile cha, kei pen ngap nolou, hupa konga jong. Thang gen a kagen. Le aman jong, kalungkin dan nang bang dan nang theipi in. Asu ato a, a building in song nuai umlou, in tung, in nuai lang umlou. Su tai to tai houpi thei thei bang bang cha ang houpi ahile. Doctor khat ang mu koi. Ang mu koi hote a kang kietsah thei u. Nitah lang ata khu. Kang kietsah thei un, hukhua kang kietsah uva ahile, jinga testing in hing pei uvang chi kia ta, huteng tong kisol kia ta, bangma damdoi, bangma treatment kipan nailou. Ahi ahile, ajing ni in, kon kia ding kang kisao le, kapa pen, ka ngap doh. Agim seng seng a. Pa bang bang le, nasisan pe ding um hi. Ipi kia mong mong ngai ding hi, nasisan pe po po le. Nang tahsa pang louvin, result te ken va so thei tang kachi. Kachi ahile, aman jong, u lou sa san hing kisa. Hing kisan va kietsah taunge. Kang kietsah uva ahile, asisan kapeu. Asisan khu nitah lang da ni a nang la diu chi kia ta. Nitah lang da ni a nang la diu chi kia ta. Ken jong tua, Songgel pa konga bang bang hile, da ni a bang khat ding ahi ahile, doctor khat etsah thei. Tua i doctor pa imu theina lampi hol kia vai. Hia OPD a, apei ta ahile jong, a in a dil thei ama. A in sui vai len, a phone number sui vai len. A in a so bol teitei vai, huchi lou ahile, ipa condition, atha chau seng talou a ken, kangam si hi, kachi ahile, ama jong hung kiping pei kei. Ang kiping pei kei ahile, ama doctor pa hilou in mun dang khat a lut thei keu. Kalut thei keu ahile, hua, a doctor ne pen in, huchi dan a, na kino seng uva ahile, hia hospital tenga la, emergency bed umlou hi cheng le bang bang le, private hospital na jon ta ding uve hung chi ta. Khu mai mai option um ta. Ahi ahile, in lang pei kia leng la, kapa bangma treatment kapia nailou, ni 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 thum pei ta, ama la chau deu deu, chau deu deu, ken jong la en mo sim ta. Ahi beben bang bang hile private hospital taven bang bang taven, tut mong mong tai kachi un. Khu in, ka umnau Zemabawk ahi a, Zemabawk a pat in, Nazareth Hospital, Chaltlang a, hutenga, admission kabol pai uva. Kabol pai uva ahile, a glucose te hung kipan pai, test ding bang bang hung kila pai. Ahuchi ahile, adam ding hi sina le jong kalung pen anop dan khat tuam, kachina khu, khu banga thachau, Aizawl, Lamka a pat a bangma damdoi glucose bangma umlou a. Ni ni thum pi hun kasum bangin hutenga, glucose bangma treatment ang kipat ahile, katha jong nuam in, ama pa kei da hile jong kalung nop si ta vai e. In, hujou in, Nazareth Hospital a ki admit taunge. In, 25, 26, 27, 28, hutenga um ta. Abailam in gen leng hujou a, 30 April nia, ERCP tua, Doctor Senboi in ang solna san pen, ERCP tua asunga pipe thua ding pen khu hung hita. Ang hita chiang le tua a Nazareth Hospital ten, khumi thua nang nei kia sese lou. Hua pat a Trinity Hospital a va pei vo hung kichi kia ta. A Trinity Hospital tua ka umna to akigamlat dan taxi a da kalang kipei kia. Taxi bahara 600 khat vei pei a hi kia ta. Hile jong pei va ve kichi. Tua nurse te pen in Dakal 2 mai mai hon na va up ding u, hu pipe nang thuasa ding un, hung pei kia ding un, hitenga hospital mama um kia ding cha ang thu tau. Ahi ahile dakal 2 mai mai um ding hiu ahile bangma von jong po ngai si, aman dap ing sa kha le cha, blanket ni to. tuisabom kapu mai mai hichun kon taunge. Kakon uva ahile, kava bei uva ahile, bang bang e test hing bol kei u, ahung bol jou uva, nitah lang dah 3 lang cheng le, operation theatre a lut thei pan ding hin chi tauve. Ahi ahile sun tungtawn a ama khu glucose kikhai ta, ahun ngan a. Ahi ahile dah 3 le chi ho vel a operation theatre a hung lut ta. Kou hisap dan a pen hicha, apang lah kivut dingin, a pipe khu hicha kiheng mai ding mo kachi uva ahile, na hi koi lou, akamsung pen minor operation na kibol, akamsung a pat a hicha na kiheng su, na kiheng su na hi dan in. Midang te pen, dakal lang kan kibol lou, dakal lang kan kibol lou in kapa pen condition hoilou hita jeh jong hin na ven. Dah 3 le kim a operation room a lut in, dah 6 hung val ta, hung pot thei mong mong non lou. Kei le kanao mai mai, anga, ukun lai te in kalung pen jong chu ang neo tho a. Mi gam mi lei a, kadi o, ei gel matang, chi in kalungsim jong ang neo tho a. Hile jong la bang kalo thei si e chin, kei le kei jong kakihan to jal a, kalungtang katahsa a huchin. Dah 6 val a, doctor pa hing pot in, doctor pan bang e gen gen masat pen hi ahile. Kabeidong talua hi, midang dakal lang jong kabol lou. Ama, dah 3 le kim a lut in, tua kajo ham ham. Hukhu jong, kei han nailou, thumna nei koma kabol in, hukhu a kabol jo ham ham ang chi. Ang chi le kalungsim pen, hung jao tha ta. Hung jao tha in, ama khu hung pot nai tuan lou, hung pot nai lou in asunga oxygen toh um ta. Oxygen toh um ta in kihan in asunga bapi khat oxygen toh asunga va ki um te. Hujou a doctor pan bang e gen kei chi ahile, akile dinga um lai pi. Bang bang hile, ama jong a condition hoi seng lou hi cheng le, tujan gei le chin ka ut hi. Hile jong, pei tei tei ding le chi uva le nou thu hi, hile jong, pei nan le chin jong ho hospital jong bang bol tuan si vau te, um u le chin ka dei jo hi ang chi bep in. Mi doctor khat in hucha chi lom lom, pei tei tei ding va chi ding jong le hi thei lou hi cheng le, tua dakal 2 vel khat up nang chin, general ward 600 in khat ka la uva. Ahi ahile, huchi bang condition ahi ahile, tua general ward a bang chi up ding e chin kalung ka gel tha kei uva, bang bang le private room khat hol tha kei tauve chin. Emergency deu in private room khat ka hol uva ahile, jan khat a dia 3000 hung kei ta. 3000 i taven, 5000 i taven. I mu di po po ahile la vau e chin. 3000 in khat ka la uva, jan lai ka up piu. Le hukhu kithoa jia, ama thacha tua tha, doctor pa thugen, a tha chau, abang, ka beidong hi, a chi jia ta de, ho parin ka pa pen, houpi thei um non lou. Jan tungtawn in imutna um non lou. A glucose te bang, ning kitel in tua hi a sunga pipe kiheng pen khu. Ning kitel dan a khu. Hicha ama le ama hichi kimai mai, kimai mai la tham kha thei lou. La anop mo dan khat chu. Ama le ama kithei. Kithei in. Ang khu bep in jan tungtawn in ama la thou thei nai lou hi chiang in lum in hichin cha ka pho pho e bang e cha ka ven ven. Le dah 1 dah 2 vel ang lung tha doh. Tuni jouse bang bol a nang bol u hi, achi a glucose pi bot tan diang kisa ta. A khu bep in, kei jong la ka beidong sim ta. A khu bep in, ka nao in, pa bang, na jun sua e, bang na chi e, na thou de cha. O lo la kam dam ta khat ang houpi ahile, hung nem kia in. Huchin, jan khat hutenga ka va jo a jing ni, doctor pa visit hing pe in, hujou in, Nazareth Hospital a kituan kia u. Ka kituan kia uva ahile, tua, a pipe kithoa jou a pat in tua atahsa hat lou, adamdoi la hat hi chiang le, atahsa in jou jou non lou jong hi ta ding a. A pat in ka pa pen tua a pipe ka thoa masang u bang non lou. Bang non lou in, hat mo deu deu, hat mo deu deu. Ana hu hing hel sim ta. Ang hel chiang le, doctor te visit ang pei chiang le, ana hu hel hi, hichi hi ka chi chiang le, oxygen pi hing kidol tol ta. Ang kidol chiang le, i lungsim pi khat bang e khat hing chi kia. Hile jong la, ana hu nop nang hi ahile sia oxygen ni thum, thum ka chai u. Thum ka chai un, hujou a, ajing ni hing hi, ajing ni hing hi, athai ni hing kia, athai ni hing hi a pen kei ka lungsim hi thei non lou. Hila khat a bang kha khat kichi le bang kichi ding ahi a le, ka chin ka lungsim pen hing lamdang ta. Ang lamdang bep in, in lang te toh ka kihou a, tuni pen ka lungsim nuam si. I pa dinmun nidang bang sa sing ka lungsim nuam si. Bang kang chi ding e, hichi pi in la, in hing tut si bang. Um bang ka chi le jong la, hoilang ma not tua sa sing. Bang ka chi ding e chin, in lang te toh, ka nao te toh, ka u te toh, ka kihou uva ahile, amau jong alungkham thou uva, alungkham vang un la, amau amun a um lou hi chiang un, amau jong bangma, hichi uva, khachi uva chi hing gen thei kan lou. A decision pen kei khut a kinga gia ve ve. Ajeh khu ken hing jopi tang chileng ka jopi ding, hing upi ding chileng ka upi ding. Ahivanga ken huchi bang condition a ka pa hing jopi pong ma leng la, in tut ding a kei kiging ta non lou. Ahi bep in, ajing ni ka nga a, bang bang hile, athai ni a, doctor pa pei, doctor pa dah 10 vel a visit hing pei ding. In, doctor pa ang pei pei chiang le, ama thugen jong ngai non si vang e cha, ama condition teng gen pai vang e cha, kei khu ki ready sa na um. In, doctor pa hing pei ta, jingkah dah 10 ang pei pei ba, Doctor pa konga, kapa la ni chin chin in hichin ahat la deu deu hi, bangchi dan ama, ana hu jong, hia khu kitho jou a pat in hing hoi tava kache ahile, hoilam ma not si bangchi dan e kache le, a doctor pan a condition theisa hi jeh a, kei numei kahi jeh a, kei konga la bangma thu gen un louvin, a doctor pa ka room uva pat a tai mang hiau, pot mang hiau. Pot mang hiau tomkhat jou a, nurse te khat in kanaopa ahung hatsah kei a. Ahung hatsah in kei kava pei som peh le, nurse nun, nang hilou din nanaopa hung pei ding achi kei a. Ahile va pei to kachin kasol. Kasol ahile doctor pan ana gen ata khu. Napa condition hoise hi, tua jeh in test khat ibol ding a, test jou cheng le ICU room a ikoi ta ding hi achi ta. Achi ahile kanaopan jong, hucha ICU room a kakoi sangin bang bang hile in katun theina hung bolpi tan, in langa kapei ta ding u hi achi. Achi ahile bang bang hile test khat ibol ding a, khumi va test khat ding achin. Test khat, hospital tuama test khat ava bol kei a in hujou a, doctor pan kanaopa hat kei a in, ICU room natel uvoi hilou le in lang pei ding natel uvoi ahung chi. Au khu bel bang bang hile in lang pei ding khat ngaito tai kachi un. Sun khova a lampi jot ding cha kangaito u. Le, nurse te pen, tua khumi kabol sung uva, visit ahung bol ta den don u, damdoi ahung heng pai pai jong, kino sim ta, kimun sim ta, u chi khat a kang thei. Tuni la bangchi dan hia, nidang in la visit thum vei li vei kan lang bol siun, tuni bang la hicha ahung bol hia kachi u le. Le atop top na nurse nu khat in ahung han a. Napa jopi vang nachi uva hile, jinga non si un, tuni in peipi mai ta un, lampi a jong naboi thei nalai u hi, tua jeh in, gari bang nasui uve, ahung chi a ken. Bolero kasui u hi, Bolero sunga oxygen kipo helen, oxygen toh kipeipi le kachi u hi, kachi le. Hitenga oxygen kilei thei lou hi chiang le, ambulance khat nang ngai uva. Ambulance sunga oxygen bangma um hi chiang le, hitenga private a la kijua lou hi chiang le, ambulance khat peipi tau nang chi. Huchiang chi bapin in lang te toh kakihou kei uva. Doctor, nurse ten hichin chi, tua jeh in, bang bang hile, ambulance hu langa hung sui ta un. Hilanga pat in kou khat kang la ding uva. Tui vai leiset lai ta hi kei a nalai sese e. Huku lai ta a, gal a pat a gal ten eicha kidong tua lai tang hi kei a. Au khu beba, huku hisap a, kou Aizawl a pat a ambulance khat a pei ding in tui vai tan, tui vai a pat a eilang ambulance khat a pei ding cha kakihou. Kakihou in ambulance ni ngai ta. In langa ten ambulance khat a hol u ken, Aizawl a nurse khat, ambulance khat kahol sa. In ama huchia hing chi ta hi chiang u le, ilung pen neo mama. Lampi a jong hon a chi duai kithei si. Damin in tu teitei vang nachi uva hile, tunin peipi ta un. Ahilou le, hitenga bang bang chi ta he nachi uva hile la, nou thu hi na up uva hile, um mai un ahung chi. Huchiang chi bep un, koi up ma la la a, tangno a kino ta. Kino in, khumi ni mama a, emergency a, naote jong hung kiping pei vei un, ambulance khat ahung mun kou jong hulanga, ambulance khat direct a kala un. Tui vai tan, 115,000. Tui vai a pat a lam, tui ning tan 115,000. Aman tam aman tom umlou, imu po ahile cha, khumi a hung pei u. Kang pei un jong, medical ngai di hi hing chin nalai na peipi ding u. Medical ngai di hi hing chin nalai uve. Nurse khat ama khat najopi ding un lamkal a naboi kha uva hile, amanun ahung kep ding achi. Ale a charge bang ja de kachi le, 4,000 5,000 vel hi vang chi kei a nalai uve. Hum pepin kalung kagel kei uva hile, kani tapa jong, male nurse khat aum a, aman ahung jui thei ding dinmun a um jeh in. Ama kakijui sa uva lamdung tunga pen Pasian lungsetna toh bangma chilou in damtah in kapa kang tun a. Nurse te hing gen, ahung gen banga kapa bang khat ding hile, kang tun tun chiang le asisa kang tut ding. Ka u te, ka mo te, ka nun, chule adang dang ten jong, khomipi ten jong en man lou ding ahi a. Hile jong, Pasian in ka u te, ka mo te jong hun ape a, ni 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 thum tahpi, hoitah in ajen thei uva. Chule jong khosung mipi ten jong sun le jan in akholpi thei uva. Ka kipana penpen ahile, Pasian in lampi a hing mualpho sah louvin, hoitah in kapa in lum lou lum ahung tut a. Chule insunga jong khomipi te, hattom mipi te toh, sun ni, ni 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 thum vel, hichi dan in akhol khom thei in, jan ni in ahinkho te ahung bei ta a. Ka Aizawl jotna san u hi ahile, damna dinga kapa doctor a kajopiu hilouvin, atahsa, anat thua la, nasa ve vo a, ahinkho a, abei louna dinga, khumi pipe thua maimai a bei kahiu chi, tunin jong atha in hing ta, kang ta langa. Tunin, kapa tunga kapuannat pen, kapuannat thupi pen ahi ahile. Kou Aizawl katung jouvin, kanu Aizawl a ahung ho a, ahung ho a, jan ni khat gei a, hu jouvin kanu pen in langa poimo hi chiang le, in langa kile kei ta. Akile kei jouvin, kanu pei jouvin kapa lumna tunga nao nge kap bangin ahung kap a. Nanu pei kalungset sam e chin, kachi tah pan ahung kap a. Akhun kei jong kakisum jou non si a. Pa kanu hung pei kia ding hi, bang bang le lunghimo sin apoimo dan dan a, aman Aizawl le tuining a kom ding hi. Hung pei kia nauva, hung pei kia nauva, lunghimo sin kachi ahile. O, abou am, achi hung top, hung top kia. Ama hung top a kei pen, ama mai a kaka ding ul louvin. Bathroom sunga kakipei a tongkhat pen, kakikah dildel a, kakikah dildel a, hi khu kapuan a thupi pen ahi a, khu bana ani na a, khompi mang dingin akisang eng ngong a, Aizawl kajot kon tanun bange anggen a, bange anggen a chi a, kachi, bang anggen pen ahile. Aizawl tung vau ilen, kei khompi va mang vang len, khuna session nikhat va tou vang len, leave hing la ning la, hicheng le, Aizawl a kakesa le ken sa pan ning hung chin nalai la. Ang chin nalai in, Lamka tana avan teng jong kapuan nalai u Aizawl, akhompi man nang avan teng o. Kapua un hile jong, ama pen jong chu, atahsa neo khat hing kingam la sim jong hi vanin. Bang bang hile hia kavan te Aizawl tan poda taun, kajah le, kasil le teng, kasil le teng mai mai, pota nang chin. O khu beba Lamka a, akhompi man na ding, ani avon te taven, akivon na ding, von te jouse a Lamka kanua siang hicha Aizawl a hicha pei kahi uva. Tutung in jong kang pei ding kon jong ama na thei sia, agen dan ding jong hahsa kasa sima, jong kapan thei sia. Huchi in, kani in, kani kunga ni bang bang hile nang hoitan gen siam in, ken gen siam sing kachi a kani in. U, hapta ni damdoi ne ding kipe, hapta ni jou chiang le, check up a hung pei kia ding hi che bang bang le, in a tom khat va khol dam in len, huchiang le check up ding hung pei kia in achi le. O, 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 hi ven, hi ven, achin, huteng toh hicha hung pei kahi uva. Tuni in, kapa tanchin le hospital a kakip nau, hiteng hi dinga, aching lou, kagen khial, kagen val jong um kha mai thei hile jong, hitanin kajou dinga, tuni in kakipana pen pen hi ahile. Hattom miten jong thumna na thei uva, huchiang le jong ama phone a, koi koi in jong ang call jel a, kala man te, kala jel a, kala man te lou te jong da, kala lou ahi a, kala man sun sun te kunga jong kagen thupi pen ahile, ama dingin thumna neipi uvo chi khu kei kagen thupi pen ahi a, chiang le jong, pa akhompi, khompi, hun sungin jong, a Shillong langa pat hi va chi ve ngo, English kamin jong, khompi ang mang ama chin jong, ang kidong lou lou ahile jong, hute jong pen chu, hing ho thei si ama hospital a um hin chin kadong uva. Hichi dan ahi a, kapa tunga, thumna a na thei te, jouse tunga jong kakipa a, tua le jong, tunin kapa jong mihing ahi a, asep khel, abol khel jong tampi um dinga, na lungtun lou nau jong tampi um dinga, tua jeh in, tunin aman, na kung uva ngaidam bangma angen thei non si a, hile jong, tunin ken ama thatangin kapa, kapa minin kapa tunga lunghimona, lungkim lou khana, na nei kha uva uva hile, Pasian min toh kapa na ngaidam un chia, tunia keima tanu in note tunga ngaidam kangetpi hi e. Kaget khel uva le ngaidam vo, kahun tan jou vang kipa in. Ei, hanthon thu genna. Hurung lasa ding, bial pastor pa ama chel vaui. Upa thupi khat sina hi in. Tua jeh in hi seminar vel le bon chiang in ding chet vai chi ut a hual hi pial a mo. Insung lama te jong bang e na au sim tauva. Kining tel sim chet i tama chi ding in om a, a jeh chu a lou thei lou. Tua nuam lo ching atai. Tua nung get niang lo nuam mo. Tua nung get te bang thei ut huai mama. Chite hi ahi a, thudang tam gen lou in, kei jong get ut a tam a, get ding a tam a. Hi jong le hi gen to to mo le tu jou chiang a. Bia in a program midang si to kibang lou mo. Om kia, bia in jou che han hi pan di. Bia in program kipan nai lou hi ahi a. Tua jeh hi Pasian thu in siangthou mun khan sim vangin, tua chin hi gen di te jong gen to to tho va in Pasian min in khang, ana khang chin ten ding in Pasian min i kichial a. Korinth 1 bung 54na a pat in sim suh vai. Tam muat thei in muat thei louna a sil a, tam si thei in si thei louna a sil hun chiang in, jona in sina a val jou ta. Chia kigel khu a hing tang tung ta ding hi. O sina, na gu hei a om hei, o han khu na gual jona hei a om hei. A um a ta e. Mangpa na thu in siangthou i sim i tan che da ding gual jo sa ta hen. Upa Mangno tanchin tampi i gen uva. Kei hi, hite unau i chi dia Pa Kamchinthang toh. Bangchi lai ama khat in, khulai in sia khup dou khen akichia, MA jo tung lai hi dinga. Zo Social Gospel Team a kana kipol uva. Zogam dung le vai a khup dou khen tun Bishop ahi a, tua loi toh. Ka vah khom uva ka kipol uva. Ama unau toh kana kiha pol sim deu a ka hinkho hi. Ale, hia upa pa pen khu pastor kahi khit in ka kithei uva. Tua mi a pat in i kithuja den. Aman hi kithuja na dinga WhatsApp chi vel kha pastor pu Thanghuai kasa hi chi a khu aman in Facebook Messenger a kihou den. Hia ka lut, hia ka um bang kipa mama mai. Tukum election vel a pastor pu kai le chin kithua thei lou di anga mo. Nang toh kithua dia Mangpan le mangsa hi vai chi. Hijongle January, February, March, April. Hali kithua man ham ham in ka um uva. Tua chi hi ahi a. A chian gen a Zo ham a Bible dictionary a theisiam lou jong um ve. Job khu ul khu ami ahi a, chi ve lai chu. Ul bang la. Na thei mong mong lou pi, ul kichi. A ul seng mo bang mo. Na chi lel ta de khu. Ama dictionary en le chin. Tua mi khu Saudi Arabia a um hi chi chi. Ang get chet di mo. Hite a khu. Tua ja thei lou a di ma um. Tua mi pen kha kei theological committee a ka pang lai te in. Zo Synod in lemchang asa tia sut ding in a pe doh a. Ningkum ang message thot ka et a hi le hi. Jani ka message neo ka et le hi ka lung a leng a. WhatsApp te vel bang a delete ngai se se lou in, Facebook Messenger le. Ka lung a leng mama. Kum khat ching nai, ching March ching ta kum khat, March tarik 15 in thang New, bang e, New American Standard Bible Version a pat in concordance khat pan tang e Pasian kong ang thumpi o. Chin ningkum in ka kihou a. Tu kum, kum khat March, April, tu tan a kum khat val. Kum khat kum ni a jo thei hi ahi sia. Hi jong hi poimo mama jo ham a. Sil hi a bol hi ana hi a, a ngainat huai a. Eite hi i si jo cha i ngainat huai dan, i hoi dan kigen in i hin cha kigen ut mong mong lou. A chia pu pa thugen pan, bia in kai hat sem sem uva, i gilou sem sem uva, chi te ta ti ei chi bang a chi ut uva ya mo. Tua jeh hi i hoina te i si chia kigen gen in tua chi hi, ahi a, a phatna, tua chin, a MEP mama in jong a i da ka chi ding a, hua, Salem a, hua MEP gamsung teng teng a upa teng teng, LCC a kim lou mong mong um lou tuni ka en che da kim dit de. MEP na tua mong mong in Rengkai a vena a bol a. Tua jou in jani MEP office bearer ten pastor teng teng han khom in jani in hi. Hia, ama toh hun jat khomna, thum khomna ka va nei uva mo. Tua chi hi, ahi a moderator ding lai. In tua bana PCI a General Assembly a Executive Committee members ahi a. Bang e upa khenkhat in PCI a General Executive Committee member a thupina. A ken di dan en jong kithei siam lou. Hilai thei pen DC hai a loi toh reng khat a khu na thei ei, a chi chi. O, chi pol bang o mu a mo. Tua mi hi in. Sang mama kivaihomna hi. Ahi a, tua mi hi, ahi a, tua bana hi. Khompi te bang aman ut thu a gen a, phone mai di ka ut sia. Khompi i nua kal, nilai ni a kipan na hi a, ninga ni a hi ding a ka ki phone u. Ninga ni a hoi do ham jo lai ve. Kigin ni chia pei kang som hi chi lai mo ve. Doctor te le ka loi te nang phal di hi. Kang pei jo ta lou le film teng lan la pastor pu video teng lan la ng se ni no chi. A bang chi Shillong ama ko phut muri kop nau polo kei network a hoi a hoi lou mai. Ki pei pei thei lou mo ki sen thei lou. A le sen thei kei nge cha phone ding a, ka phone le tua a chia thugen nu hi ding a ham gang zat zat mai, tong don chat chat mai khat om a. Ama ham thei le vau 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 sa hi ka kei om le ka nuai ut khat ahi a ka. Ama jong a buai siang hi van mo. Tua mi in ka kihou a la su khu hua ka kihou. ahi ta ding a. Ale, hiche a neo no kan gel le, ana kipatna, atom dan mo, kei thei dan a. April a Good Friday a thu gen lai a thupi na. Mo. April a thu gen lai in, ale, Good Friday jou ama khat a, ka computer sia chi pastor pu a lou thei lou hi na gari in, ka printer sia chi Lamka va po vai chi ka pu houlim nuam thei mama in peisu. Ale hua thu gen lai. Ache le hua ka peisu lam uang ge chu khatvei Lamka ka pei le ka tha bei seng seng kipua hing che. Tha bei in kipua hi chi ma. Ale, a Bible concordance bol to, a Bible dictionary bol to, sun le jan pia himi sunga kikul khum khum in. A kum la tam ta 70 lam ahi chia, da khat da ni a lum in tua min a jo lou hi va ka che ve kei mo. Sin a tua da lam gel kha lou tua jia, Khaipu, Paulen Khaikong a, a jinu to khatvei jan khat va va in. Hoi deu in hichi hichi imu sa un, hichi hichi ka chi sa un. A tha in jo lou hichin gen. Chia ka gen. Ale tom khat jo a, Pu Khai, Upa Thatchinkhai in, Upa Mangno damlou hi buai sin, chi. Ale jinga biang kai top chia, kiva ho chi biang kai top a hia ka pei phei le. Atunu Niangman Nuamching. No, sau det tot hin atunu min jong. Niangman Nuamching to va chi. Ale Paulen Khai in pu chin, ko, Aziza la pu chin. Ko, ka gari tu kum mong mong, maitam bol ding achi, kibol man lou, tunin bol vai chi, maitam bol dil del bang teng kijang kitung lou. Ale, atunu to va thei le, hoina vai chi le, tom khat i o ba hi le, Rengkai a, hospital a om. Elect moderator pun, Rengkai hospital a, elect moderator pu ka va hep ve u hi, chi chi kha chi ching fo. Are chi. Ale, khompi mang ding chiang a, hua ka kihou lai ua, jong khompi mang ding chia ta. Ama mo. Hua, angai, angai, ang mu da si ma ta ko hua chu. Amounun jong hithei sia, atapan jong hithei sia, pamang hithei keini te, va chi tak, lian luan le, sa pham ve lang kijial mo. Responsibility. Synod has given me responsibility to be a members of Executive Committee, General Assembly, BCI. Ka ken betray thei lou ding kahi. Nou loi chi a, chi mai. Lung thah sim. Lungchim in bang chi lou nei thei na ding mo chi nama bang ka khat ding a. Hua, ka gen. Tua chin. Ale, khompi pei tou chiang a, va ve tou ding khompi ka hiang tor om. Thotan nia pei ding, hina pin, nilai ni tan tol a jao. Ale, nilai ni ni ta ahi ding a. Aizawl lam po tau chu ka phone le Mualnuam gei tau nge chi ta. Mo. Mualnuam gei tau nge pastor pui chi chi ka chi e. Adang i bol thei bangma um kei thum nang na thei u chi. Mualnuam gei. Tua mi hi khompi a ka kihou. Tua mi hi ahi a upa i duai tak mai, pa mai tak mai khat kichan hi ahi a. Ama mo i thei ding khat chu. Upa ten, hunpi na tou puma thakhat thupi ang kiman, na thei uai. Pastor jong i buai, ama ding a. Koi ka loi pakhat gen le bongsa ne toh kibang a tou. Kho asa lou dan. Bang topic lam ka gen ding pastor pu chi mai. Eschatology mo chi mai. Eschatology jong a Bible kam tengin a thei lou a ta tam di second coming lam mo. Ahilou le Paul letters lam get de do, gospel lam get de do mo. Ka muna khat chu, i chi lam a buai lou mo. Ei, a pastor te kei bang chu, kitheisa lou pi a, hila thu get chi vel khu, a jeh chu thu kigen ding ahile, Pathen kong a kilatna khat um hen la. I Laisiangthou sim ding te jong kilan hen la, kigen le ko hen chu. In, ava kigen mo di chu hilou in, thasiat huai kasa khu. Ama dinga chu bangma hi mo mo lou. Ajeh hi, pastor te jong i gim chia ka tangin thu gen no, tun te ka khana chia hia, program khan piu le, tuni thu gen ding, tin ni ta chia youth club ten thu gen ding, chi kit u, jingsun chenga ZPYF, ZPWF te ya thu gen ding, tuni ta bang ngap lou si mama um le chu, upa pu nang thu na na gen no. Oh, achi hiau di. Mo. Thu le la lama jat thei khat district i chi dei Synod in tana hi vani a dei ta district a local in kitan mo. Adangte jong jat thei tho, thu le la lama jat thei um, fel lama jat thei um, afel lama Upa Thatchinkhai ka pupa loi leu leu, afel dan mong mong. Jingkah i tho masa i na gup vei bang tung chi le lai ka hi lou phial di mo. Feu, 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 sa mai. Hichea, felna chi tuam tuam mo. Tua mi hin. Tuate hin alangkhat a, afelna. Mihing kha, leitunga i hop chenga khu, i hoi mama na o vanga, i hoi louna pen bei thei lou ding, na kit louna, bei ngai ngai lou ding, kei gilou lou na chil na juau a khu, van gama bei pan dia ve. Na mihing gilouna, tua mi khu, mihing kha, hoi mama i kichi lai, i hoi louna lam, adim adim tua jia, i Laisiangthou, leitunga mi hoi khat a khat jong a um si, vana pa lou si. Koima, ahoi um lou hi chi mo. Tua jia ahoi lam i gen lai jong, i hoi louna lam pastor te jong. Koi jong atam atam di tua jia khu, na mihing tua, na mihing hoi lou pen in, lei tahsa pen in ken ka gen di. Van gam lua lou di chi, ningkum a, NEP khompi a, upa houlimna, i houlim u mo. Mihing tahsa pen in, van gam lua lou di. Ajeh chu gilou seng seng ahi cheng a. Tua mi ve ken ka gen jia. Mihing tahsa in van gam lua mo le. Hia, numei loi, kuvan hausapi lam nu loi bang, pitel bang, anak kua mong mong mu ta, huai a va chi koi lai jang din a ve ta ta, i gitlouna na thei. A vaihom dan mong mong mo. Lucifer banga Jesu Christ dem ut a langkhat a party khom ut bang om di mo. Tua jia tua mi teng teng siam tha hi masang, leitunga na gitlouna pen in van gam a lua kei ding. Chia ve. Hichea, lua va huau di. Hichea, ahinga la tou chi jong um ve, hinga van ka chi jong. Tuate jong van tan, ahinga van ka chu kichi thou in, ka le jong hei ting ama khat a, ama khu Pasian in siam lamdang di. Hia, a leitung lunggel, tua mi ta pen van tung lou di. Chi hi, ahi a, tua bana hi, a inkuante jong muang hoi, amau ham mong mong, i chi di mo. A ham chiang ua, nop deu a vele. Mo le, ei jou ham dang toh kibang lou mo. Upa, tua sipa Mangnou loi ham. Atapa bang. Ama huchea a ham vel kamsiam na sau le. Hoi am tai Pauliankhai. Sum 50 ang bat la le 100 na piak ngap diu. Ngi ngei mong mong. Hoi deu ang houlim mong mong. Nu. Ka dip sun ka che ve ken ta ta mo. Ala kei kha, aji kha, kou tungnung te hi in. Tua cha Pu Ching houlim mong mong pen. Tua chi amau mo. A ham dan mong mong jong ngainat huai. I chi dei mo. I lungtang sun deu. Chi khat a hi, om ahi a. Tua mi hi amau toh kisai neo khat. I kang get ut hi, ahi a, tua bana hi. Gunpang district ka vang, Gunpang district ka chia. Gunpang district gimnam bei nai lou i van in. Tuining Kual district ka vang siau a, ajeh chu tu le tu in ka upau. Ka district chairman u. Damlou in abuai a, Pasian kong a jong, i lungtang a kilo kha le thum nang na theisah leu chun ka ut ahi a, dialysis kibol den mo. Bang chi che bang a chi te, o, Mangpa ka upau damsah in chia kithum. Ahi a, tua le tua, moderator pu, upa. Tua mi hi, vangsiat uva in, ZPWF te bang Pasian ni ZPWF day bol ding, nasatah a kisingsa, sum dong bang dong, bong khat ahilou le sa ne ding chia kisa pen kha. Tua bol talou ding in hi in a, athu a la bol tho di chia. Sua in tua bana hi kei tung jou a pat, kei vangsia ka va mamo phei chi di le hilou deu khat a um in, akisukha bang um ta mial mual mai mo. Kei vangsia jia nou teng na kimo sukha lou jong hithei lou deu ding hin, nou vangsia chi mai vai mo. Tua chi lam a hei mai vai, tua mi hi in. Tua khat um in, hichi neo nou khat ni dang a um ngai lou, hua. It pu loi, JCB in akeng asuh tong chi vel lungtang khoi thei thei ti chi tuam tuam um mo. Huchi hi a um jeju a Pasian in, Lusei ten khua vah ding chiang in khua mial a mial hi chi hi Hattuam sung khosung te hi khovah nang nai ahi chin hi la lei ut huai isa a, tua mi hi thum a pui a neo khat a kang get ut hi van in hi a. Leitung a mihing in mo, i thei ding u khat kha. I jao pen pen. I hinkhoa ning kitel huai penpen i chi dia hi. Ahilouleh i tunga tung dinga i deilou penpen kha sina. Koi hijongle bangchi tuh in pil hen la, bangchi tuh in pastor hi hen la, bangchi tuh in bang e hagao mi hen la, bangchi le jong, ama insung, a inkuan, ata anao tunga, atung chianga, noptah a pua chu umlou ve. Mo. Khenkhat ten chu, tua mi tua nu khu, apasal si in lam jung jung chi khat um hi ve. Asun pia, tulai pia, la kisah che lam chi. Kei tua te jong dei tuan lou tah tah. Jat thada huai tho di hi. Ei si di ji lam koi mo di chi mong mong ave le. Ha vel in na sem thei le. Bek suk ut huai di mo tah tah ave le. Koi Laisiangthou in si chiang in alam u chi um kha lou pi. Ma, ken ka gen del Jesu Christ akap ta, Lazar a it mama pen asi jeh a kap ahi chu. Jesu Christ jong Lazar si jeh a kap in eite mong mong gingtute kap lou din alam kei de. Koi phei lai jang. Ka si masa kha le ka ji alam ding na sol het kei vo tah tah mo. Tua mi a ko. Tua jeh a lungchim jeh na kap ding. Tua mi pa. Ahivanga i kap pen in tunia Laisiangthou in kinepna neilou te bangin, among bei bangin, kinepna umlou te bangin kap kap si un, kap kap dingin, i insung suse dingin, i hinkho i dam theina suse dingin, mo tua mi, tua te bol kei un, chi ave. Eite pen tua mi hilou mo. Kap kap dingin. Kei, pastor ten, Lamka la banga i op le, si kivui tam tho. In, akum kum a chu si kivui den. Ei la pen bial neo hi in, kichi vui tam lou in. Amounu kap lou. A inpipa it mong mong lou. Amit a tui tang che che pha. Koi mihing mit a tui tang che che pha na thei lou na di. Ei Zo te mo tah tah a. I ham le jong git lou a. Mi akap thei um in chin akap thei lou jong um va mo. Tua mi ave ei kei chu ka ngaidan. Amounu bang kap ding tun bang, bang e. Amounu bang kap ding, lutnu bang kap ding, kin va long ding, ma, nuam loi loi meh ding, he, nuam nu nang gut na it hi, kichi chi. Laisiangthou in tua te mot, mi mo bang ma thei lou te bang um siun chi. Ahivang, na lung u, tua mi hi. Tua jeh a khu i sina, i jao pet pet, mihing i si khit ahile la, bangma kihi non lou. Mo, kichai hi mai. Ave. I si a i si jou le la tun. Bangma man di hi non lou. Hollywood, Kolte, film star. Melhoi pasal khat le numei khat. Hollywood, Kolte hilou, English, Western la, Bollywood kichi pen Kolte. Amelhoi mama, ichi de tua koi amelhoi mama di. Eite thei ding koi gen de o, a film star min ja Kolte kitam thei lou. Aishwarya Rai chi ni. Ma. Hoi a, hoi vele. Asisa che nga in kijual le na lei ut di uai. Mo. Salman Khan kichi vel. Salman Khan sisa. Upa Jamang che nga in na dei e kichi le. Bang man di la. Mo. I si chia bangma kihi non lou ve. Mihing te mo. I si chia bei. Ahivanga e i si chia ki-it pan. I hoina te i si chianga kigen pan. I hin chianga kihau hau. I hin chianga kimu dada. I ve. Tua mi ve hoi lou na chet mo. Tua cha khat le khat ki-it un, khat le khat kithuman un, chi ve. Pastor ahi chi jat a tuamna jong umlou, upa ahi jat a tuamna jong, ama upa deu ahi chi jong umlou. Pheng, pheng, pheng hina kihing mo. Hun top lam di Laisiangthou a gen, michin ama hina chiat in a um dinga, athulou thu asasi dinga. Chi lai tah tung hi lei kilom kasa ahi chu. Adih tah che da mo. Tua mi hi. Tua jeh ahivanga hi i jao pen pen sina pen silou a um thei lou di Laisiangthou. Old Testament a jong, New Testament a jong, khatvei si teitei di chi. Ada huai dan ken missionary dei mama kana get ahi chu hi. Khatvei si teitei di chi mo. Hisap taun. Na it mama na pasal toh kikhen teitei ding nang ahilou le ama si masa jo ding. Tua nua chianga eima tanga op ding. Mo. A hamsat dan chu. Ji bang khenkhat in ni ni tumpi na nei e lul nauva kei tua jong khop vot ding ahi tahtah a mo. Lo ama hoilou ka china hilou mo. Tua mi ve. Sile ka loinu kua nang sile chin ji nei kei ninge. Ngap no chi. Nei ve chin. Kima chin mo. Hei dau ta lou ve tua bang jeng ji te mo. Nei ngap nom lou hi na. Tua ja si masa. Khat penpen si masa ding. A thasiat huai dan mo. Tua mi ve Mangpa. Ka thum chia. Khatvei teng Mangpa. Second coming pei ta ve. Mo. Koima kinuse louva inkuan a lengtou dia ut huai ve le. Mo. Hia leitunga inkuan a peikhom, inkuan a sikhom i chi te la ningkum in. Pathen loupina ding gen vai Gangpimual a Suanmuan te. A le, ei Zogam sunga deng a vele vangsiat ta a nupa vangsi u mo. A tua chi lom lom ding la hi thei lou mo. Khat teitei pei masat ngai. Leitung hi hamsa ahi mo. Jahuai hi. Ahivanga hichi tua a hamsat a jahuai lai a. Paul in nehsawh mama mai soltah Paul in simmo tah a sina a cho ve chu ya i lai siang a siangthou o sina chi ve mo. Na gu hei a om e, han khu na gal jona hei a om e. Mo. Saba ma hi nal ka sa sese a. O death, where is thy victory? O grave, where is thy sting? O, chi a. Sina, na gualjona, mi na lungkhamsah theina, nang sina jeh a, mite na sugenthei theina, hei a om e. Mo, where is thy sting chi chu? Hua, khuai in de, ana ra na pa khu sap ten sting a chi khu. Tua chi dan a na mi natsah theina, hoi a om e chi. Simmo tah cho hi mai. Sina cho dan mo. Kei a dingin si khu punna ahi chi ve. Paul in mo. Manna hi mong mong lou punna. Sina bangma sim lou mo. Ka tahsa hat lou vang da che ka kidu da khu. Ka sung lam a ka hat deu deu hi mo. Bangma sim lou. Gun pang lam hi ham hi le muat muat in chi di khat a um ve sina ho dan mo. Ta, ta. Upa khat muat muat ka chi le upa te thugen siam ta, ta um in. Abraham tungtang thu a ke da khu. Abraham in chi neo khat kang jep zual de. A tapa Moria mual a, maitam a lat dingin a pui a, chi a ve, pui a ve le mo. Tua chia maitam a lat ding ahi ta chiang a chu Isak tha ngai chu. A that ding a, a tem a toi a sat som lai teng Pathen in, "Ei, Abraham kho la muat muat te." A chi, chi. Abraham muat muat te. Muat tat muat muat ke, chi khat mo. Tua chia khu, bang e, Soltah Paul jong. Muat muat te. Mo, sina na ho dan pi muat muat te. Chi ding a um ahi chu. Sina ana nehsawh dan mo. Tua mi bangma sim hil hel lou mo. O sina chi ama na gel lel ta chu. Rom bung 8 chang 1 chang 2 na. Tua jeh in tuin vang Christ Jesu a um khelda dan jui lou a, Lhagao dan a um te ding siammo tanna sahna mong mong a um non chi. Ajeh pen Jesu Christ a um hinna Lhagao dan in khelna le sina ding a pat ahing zalen sah ta, chi ahi. Jesu Christ ang tat na jal in, ka tang a sing cross a asi a, tua mi ka mang le hun dampa ka pom a, ka gintak jeh in tunin hi sina kichi te, khelna kichi te a pat ang zalen sah ta hi, chi ahi. I sim susu le Hebrai lam bang a, i sim susu le atopna Christian te si thei lou ang tung ahi chu ta ta. Theology a. Tun, si chi chu, ei mu dan a upa, Pa Mangno a si a ta vele. Ahivang a jani a dali a si che da hing che. Hoiya um. Vana. No ta. Ei i thei thei sia mo hite a gao bang va thei koi koi hile. I pu i pa te lai a chi bang a va thei le. Hi la ve la to le. Tua mi a ve. Mo. Moderator pu jong hula mang pei a gim hi va kun nge ngo po chi mai de ve ta ta mo. Ahilou le, upa Mangneo jong e ka dei ang pei vele mo. Chi ka. Gen di. Nom deu ama hing chet, tua jeh, i si le hing chet. Tua mi i jao mama u, sina khu i hinna. Tua mi hung suak ahi chi hi, tunin hi thei le ut huai i sa a. Sot gen som mong mong lou, kei a top lam hi ahi ta a. Hi a, Solchah Paul thugen khat thupi ka sa mama khat kang gen dia. Tua jeh in First, Second Corinth bung 4:19. Tua jeh in ka lung kesi u hi, ka polam hinna u jongkhal semsem nan le ka sunglam hinna pen u nisimin semtha in a um ngit nget hi. Mangpan thupina tangtang hen la mo. Hoi tan dan chu. Ka tahsa teu kum hing tang min, kum 70, kum 80 ka tung tau hin, hatlouna te in ang bom hin, natna chi tuam tuam te in ang bom hin, hiselna chi tuam tuam te in ang bom a, hatlou a tahsa kom chiang un jong, Mangpa Jesu Christ jal in, ka sunglam a Jesu Christ in hatna ang pia in tua chin hi, nichin in semtha in ka um u hin, ka jao siu hi, ka buai kha siu hi, chi a. Jani tuna chia amin ka manghil jual in, hi a u hoi toh, kei toh, Nunninghoi ka toh, pastor pu chi a ve. Chi mo ta a beidong sim ta ang get chu. Ka loi te mong mong khat jong ka khangual te a dam um non lou. Hi a topna hi a chi ve. Si bei. Mo. Ka lungleng e bang chik che bang a kihi diai mo chi a ve mo. Ama. Ahivanga tua mi lunglengna te pen leitung a um lou thei lou. Ahivanga tunia hi Jesu Christ a Soltah Paul banga tunia i mang le hun dam tah tah puma ama i lungtang i lhagao teng teng i ngat le nichin a semtha um di hat deu deu, hat deu deu di tua mi a thuguh hi ahi. Tua jeh a, tua mi nei dinga tunin Laisiangthou a, deitah Soltah Paul a lekha thot thei a, ei Christian te kha, deisah mama, deisah mama hi. Tua chianga ei Christian te a dinga si jong vai chi jao lom lom di um lou. Si jao lou kichi chu ki um lou. A lou thei lou cancer. Tun in nei pa bang cancer hospital a pa rang kile ve le mo. Kei khu ka ge. Upa khat kihi, ahilou le pastor khat kihi, ka jinu kua ka ge lou. Kei cancer a na ta. Da chia ama kitheisah leng pon a va. Chi te vel nang bol kha le o ka chi ve. Theisah ngam lou. Nang bang la. Kei ama na theisah di pa, Pasian a bang ta kingai pastor upa Khupdou in cancer nei in, a taten, a tate bang la hi lou a. Ama khat upa Khupdou ve le, mo, tua mi ve le. A tate LCC jong la hi lou a. Lhagao lama pa, ama sanga sang jo hi min di bang dia theisah lou e. Hoi deu a theisah di. Cancer la jong a hat le hat te hi chi lai de khu ta ta. Tua mi le ama le ama khu Pasian a tun. Jania missionary ka get khu. Mangpa, chi ve tha dinga, um ta a lu, a ngong tan dinga. Na ngong ka tan masang Syria gam a. Na thumna nei, na hilou le, na gen ut khat gen Pasian kong a thu in. Mangpa, martyr hi chi tu ka na ngaisan lai a, martyr te la khat hi thei dinga ko ka lungdam hi. Tua bana Mangpa, tu second bang jat jo ma khat che ka ngong kitan ding, nang kong tung ding kai je, ka lung a dam hi chin. Na lo long lo taung che. Tua te Pasian in hamuanna pia ai chu. Si dinga op jia mo. Okay. Jani khat vei ni kun pang lama jong ka ge. Tu lai ta si lou hat teng tong mai. An su dinga hua para hia rice mill tan pot khat khat khu jo mai. Si hamuan nang pe mo le ka dei sa yo. Hat seng seng. Na insah nu konga na lungthah chian jong si hamuanna nei khohsa lou din na lu pia vang va phu, va phu le chin na lu keh di si kha dang um di mo. Tua chi ding in. A poimo lou chia si hamuanna. Poimo lou. A poimo chia Pasian pia di. Tua mi hamuanna jong mo, Satan in jong na thei diu khat chu si hamuanna mi a pia ve. Si hamuanna nei teng teng a si chia lungmuang ta a si teng teng khu Pasian a pat hi lou pi. Muslim te jong a si a khenkhat te lungmuang mama, Hindu te jong lungmuang mama. Oh. Hua, World Trade Center a mi khat in, internet news a, Muslim khat in, World Trade Center a, 2011 lai a, kiphu siat lai. Vanleng hijack a, tua mi toh kiphu a, hua sipa khu, ka eng mama hen, hichi dan deuh a martyr di khu ka hinkho a ka tup ahi chi. Aman khu Allah mai a kipana amu ding hin virgin nungah Hua bangjat omte adei dei atel ding hin che ve. Huche agel le chu World Trade Center a sipa bang lungmuang tah a si hite ve. A virgin nunga vana ava tel mong mong ding. Hoi teng hell khat a om di pi mo. Lungmuanna dihlou ave le tah tah a mo. Tua jeh, tua te jeh. Ahivang, Mangpan, na u te kangpi a lungmuanna che ve. Tun missionary te in igen uve, Corinth te konga, khantan hoi, kei gen lou a, hing gen khantan hoi. Vansol siang teng kum hen lang gen le jong, hamsiet in om he che ve. Tua mi hamuanna, lungmuanna, Jesu Christa pat a Johan bung 12 chang 27 na. Kei a pat a ka lungmuanna, na u te kangpi ahi chi pen kha. Tuni, si kuan chenga tuni ni. Gingtu ten kinei ding ahi. Tua jeh a si ding te jong tunia. Hichi lom lom a va mo la jao lou ding ahi mo. Ha jao jao le chin jong si ve ve ding. Si ding jao seng seng mi nga an ngol le chin jong si ding. Jao lou om le chin jong si ding. Tua jeh a va jao ngai lou si ding che lungmuanna kinei ding ahi chi hi. Tunia hanthon thugen. Hi, i gen ut u hi a. Atopna ka gen ut pen chu ahile. Bang tenga, no. Hanthon thu bang thu koi ten gen le jong hithei lou, hichi bang hun chenga lusun hun chia. I kinepna, Jesu Christa, i ginna, tua mi dettah i koi le tua mi pen in kha. Hing siam hoi. Tua mi pen kha hing hamuan ahi chi hi. Avel avel in i gen u dua, Mangpan i gen khel te ngaidam hen la. I gen kha ta sun i tan che da ding gol gol sa ta hen. Tuining Youth Club te tuni ta le jing ni ta a, avaiguan u. Pon khiat sa jual vai in date 9 hanga 2026. I conductor puitu a Tangval Soimuanlian, hun pantu Esther Chinneihat, Hunpi Reverend Lamsuanthang topna Mangbiana. Date 10 hanga i jing ni ta a conductor TV Tangval Gillianmang, pantu Nunga Hanmonkim, in neite hun thugenna a club te hun topna Mangpa thumna. Hivanin tua le i program a i atam jeh in jani ana kisun non lou in puan tho dinga ana kilemsah tua mi hi, i pastor pan ang gen tama bangin jinga, gennuamna bia in kai lou ding hi chia in gennuamna nei ding hi tenga chi ana hi a, i PWF te program, i amau hun, i ani chu i va man chu i chet lou in a hun guat teu, i khat le ni i la to ding hi vanin, i tuana, i hi muna Pasian phat khom ding, i gennuamna a, a jao thei tan jao dinga i kihetsah hi vanin tua bana, i in nei lam te jong mite, lengkhom laiya an ne i chi ding ahi mo, ne le don a ang buai jeng jong le hung hi thei lou hi chiangin tuana i a insung dong tate tanu ten jong in nei lam te, da 10 le kim a program pat thei ding, i in a nei sa bun lan an, ne sa bei dingin insung dong tate jong, ana fel u le chin chi hi i kija sa malam in tuana, puitu hi nang la sa ding, Pu Soijalam, pantu, Pi Engjaching, Pasian thugenna Reverend Lamsuanthang topna hi ding ahi jingsun huna, chi hi i kija sa i vanin, labu i tel u la, labupi number 266 Vanmun Loupi, chi khu la pulam tente hung na telsa na na koi un lan tua mi i sa hun sungin tanu lam ten kuangte, ai sufel thei ding teng teng sufel un lan, tuana, hakhiatna hung neisa dingin Gunpang Pastor Stephen, Reverend Stephen Khupsuanlal aman ang la ding ana hi a, tuana, lim in nei ten ka di chi le hi a fel lam banga hi, hia ang kihat dana, kila dingin hung kisavai in, bia in program khat sau le sau lou pen tutuam um ahi chiangin, a kisong son son ahi chiangin mo, a fel thei ding lam panga kisa lei chi hi, i kija sa hin 11 a han to a jo thu report ahi chiangin, phatna la dingin savai in tuana siha khiatna hung neisa ding Gunpang Pastor pa. Jan le unaute o, kinepna neilou, midangte banga nalungkham louna dingun, imute tungtang nathei lou kadeisah hi. Ajeh pen Jesu asi a, athoukit ta ti igintat le, Jesu a imute jong Pathen in ama toh ahingpui khom ding ahi. Kami Mangpa thu in nakong uva kagen u ahi. Eite Mangpa hing pei donga dama naum nalai ten imusate imakhel sih ding ahi. Ajeh pen Mangpa ngei khu kikou o toh, vansoltah tungnung pen o toh, gol le pengkul ging toh vana kipat hing kumsuh ding ahi. Gol le Christ a sisate athou masa ding ahi. Tua jou chiangin, ei hinga naum nalaite huikhoh a, Mangpa tua dingin amau toh meipi lah a latou in um dinga, tua jin kum tonin Mangpa konga i um ta ding ahi. Tua jeh in, tamthute in note khat le khat kihamuan tua chian un. Thuneitu Mangpan athu ingaikhelte tan chian uva ding, adeh in insung mite a dingin lon jolpi hen len. Ale unaute o, tuni le tu huna i sanggampau, i pau, i pu u, Pathen belampu manphatah mai, Upa Langkhanmang, MEP moderator khun, van hatna o te ja a, tunglama sep thaman sang dinga, akhualjin hinkhoa jang jou ta ahi manin, ama toh van mite umdan athu la a, Pathen mina kipolkhomna, biena, bienkai topina, ama toh Pathen thua kipolkhomna topna jang ding le, atahsa leiya semkhu, leima suahkeh theina dinga hanmuna vui ahi theina dingin, Pa Pathen, Tapa Pathen le Lhagao Siangthou minin i hakhia uve. Mangpa mai tung ba uve. Kahinnau le kadamnau kipatna bulpi ahin jing ka biau ka Pathen u. Mangpa bukim dingin lei mihingte nang nabol uva, ina le soldan siampa galhangpa bol jalin, pi le pu masate nasol pua un. Tuni tan donga kou adam suanten bukim lounate nei in, natna jat tuamtuam, hahsat mangbatna, genseng gon loute, mimal hinkhote kanei uva, tua chin inkuan a, phattuam a, khosunga, khovel gam a kana nei uva, kum tona nei ding kana hi laite un, kanei ding u phal louva, natapa dang khat nei mama Calvary a hon dampa Jesu Christa tungtona tatna na nang seppeh uva, Calvary dongkon nang hon peh man, hallelujah, chin nakonga nom thu kan tut jou ahi. Tunin hon damtun kou teng tan louva van dongkot kihong lou hile, pei masa i le ngaite kum ton hen meidil a ana lut masa ding kahi uva. Tua mi hijou louva pei masa ten koute vaidon dinga nangma angsung noma kholtol dama nakoi man in kipa thu kahin tut u ahi. Tunin mi manpha hi a, insunga dingin pa hi a, tua chin Mangpa hattuam a dingin belampu, district a dinga Presbytery Synod tanpha le PCI General Assembly a dinga Executive Committee member tah mai, poimo tah mai hi ana hi a. Tambang lamkai nangman kami nam sung u le khattuam sung uva, khosung hattuam sunga nang gon man un kipa thu kan tut u ahi. Tunin kou a din manna ahi laiyin van mipite kipana ana hina tunin tahsa lam sangin jong insung miten lhagao lama amitteu nangman suvahsah a, lunghel mangbat hun tah chiang le lungmon hamon na tu theilou toh, van Lhagao Siangthou in anusia ji tah tute insung bangkote jouse hamon chet diun nakeng bula kathumsah u ahi. Tuin da chiang le Mangpa, PA in a atahsa luang, nabelampu ahi natungtonte a pualut in aum ta dinga, tua chin hi kan kikhoppi ding uva, van Lhagao Siangthou in kamang pui tou jel uva, tua chia hanmun tanpha ahi, loching tah boina bangma umlou a, vuiliam ahi thei ngei na dinga kamang pui dingin le, insung bangkote jouse aneo a pat alian tan a, Khovel pia theilou, in na tul theilou, hamon na tul theilou toh nangma tung uva ni banga tang jing dingin, na hamon na deium sah ngetsah in, Tua jouse a deiin hundamtu ka Mangpau Nazareth Jesu Christ minin na kengbul a ka thum u ahi. Amen. Van mun loupi, hepi gam khu, mi siangthou te in ahi. Amau sianga teng sang dingin, leitung sil tena sian le, leitung mi hing bei chiangin, da chiangin vanin nuam a, mi siangthou te lenna gam a, vanin a teng vai. Tangton in nuam loupi tah a, tengte sian sung khat hiu. Khum in nuam a teng sam dingin, mitchhin namchin chia u hi. Leitung mi hing bei chiangin, da chiangin vanin nuam a, mi siangthou te lenna gam a, vanin a teng vai. Ka deisih hi Jesu asi a thoukhia ta chi i gingta uva, tua chi ana kimu masate Pathen in Jesu toh akaithou khom peh ding hi. Mangpa thuhiltu kahin gen u ahi. Akimusate makhel pomsih uva, Pathen pengkul toh Mangpa vana kipa ding hin hung suh uva, tua le Christa hing nalaite jong amau toh kikhom a umin, vanthang jol a Mangpa toh kimuto tava ui, tua chi ama toh kiom khom ta ding u hi. Tua jeh in tamna a ihung kivailatna hung neisah ding. Tuin, i moderator jatahna peh in, mipi dingin sava ui. Insunga adate jong, a-it anao, atu ata, akhu atui, ama a-in le ahattuam sunga ahung um non kia talou ding ahi jeh in, la jong hoitah in sakpeh uvin. Angai a kapten jong hoitah in chimtah in kap ding, lungkim ding, tahsa in lungkim ding chi igen u ipuan u hi hen le, mipi Pathen jah in, moderator u jah in dingin asunin asava ui. Ala dei. Sem thei ding, bol thei ding a, mi che thei ding, kum thei ding, kipan sa ding, kum thei ding. Amen. Tuin Upa Langkhanmang, Moderator MEP, Atanchin Tomkim, MEP Senior Secretary a pat in simkhetna neisah uve. Kin sim uve. Upa Langkhanmang khu, Late Reverend Sonkhopao le Late Pi Ngaikhoneng te, goutan tate lah a, athumna ahi a, aman PNP sanggam nga anei hi. Date 15/8, kum 1956 in, Sajik Tampak a ana peng hi. Date 8/7, 1978 in, a it Chingngaineng, daughter of late Khaikithang toh, Dansiangthou in te, Secretary te, District a Chairman le Secretary te, MEP a Secretary te, ana tu in, tu le tu in MEP a Moderator ding lai ahi hi. Tua le Presbyterian Church of India a Executive Committee ding lai ahi hi. Tua le Bible Dictionary Joham in kum tampi buaipi in asemdoh a, ajo in Zo Synod a apekhia hi. Tua le tu le tu in Bible Concordance Joham a abuaipi laitah ahi a, atahsa damlou jeh in, ajo man non sih hi. Tua le atahsa te ingat lai in, date 15 ha 4, kum 2026 in, Doctor John in aki-admit hi. Tua cheh in, Aizawl lam a date 20 ha 4, kum 2026 in, refer kibol in, Nazareth Hospital a kal khat aki-admit a, anatna damjou lou ding a thei ahi jeh in, date 4 ha 5, kum 2026 ni in, in lam ahung jon ta hi. Tua le atahsa hing chau deu deu in, date 8 ha 5, kum 2026, dah 4 PM in, aleitung hinkho abeisan ta hi. MEP Senior Secretary a pat in ija tauva. Tuin khat samkia vai in, anuam, ahel, atui, atui lou, thuhoi, thupha, hattuam a anuam hin, ahel hin, ahoi hin, ama um talou ding, ahung tou thei talou ding, ahung gen thei talou ding ahi jeh in, local secretary ama min attendance book a amin katkhe dingin isam u ahi. Tuni in leitung mihingte in ituah ding, Pathen in eimate tunga ahung na chemsah sina in, Upa T. Mangnou tunga vaihom in tunin a inkhote abei ta a. Ama in ahattuam sungte, ahattuamte, abelamte, akep ding, apuihuai ding, tua cheh enkol dingte enkol thei non lou in sina in tunga vaihom ta a. Tua jeh in mihing le misi umkhom thei non lou ding, chi ana hi ma bangin, tuni in keima Pa Chinjakhup Tuining, Local Secretary in, Hattuam Pawlpi Siangthou min lamna bu a pat in Upa T. Langkhanmang min tuni in ka katkhia ahi. Chule, kei ka hun jo na dingin, Pathen koma, ingen nang nei vange. Ahing jing ka bel lou ka beu ka Pathen u Mangpa nangma bangkim bol thei. Hun sotpi tah, Upa T. Mangnou in, hattuam te na puihuai in, hattuam te na lamkai in, kum bangjat hi upa sep nua in, Mangpa tuni in, nangman hun chemsa te, ama tunga tangtung in, ahinkho te la in, kou ahing lai te toh umkhom thei non lou, kikhen khit ding kahi tauva. Nangman kou aum lai te, hung mapui a, ama up lou nua Mangpa, nangma kouma te upa hing hi a, kouma te lamkai hing hi a, ka hun ka vai jouse teu, nangman hung pol a, nangman hung umpi a, hung pui den ding dei in, sual a ka um lai uva san man ka mang le, ka Mangpa Jesu min na koma ka hing thum ahi. Amen. Mi si le mi um thei lou ihina a, alaina mama jong tamvai in, ahilou ahile, hiche bang, bang jeh a ka local a tung amo, ka insunga tung amo, chi sanggam local hi in, kho le tui hi in, um mama ding ahi a. Umte khu, sina umlou hile, achea in i pastor pan jong ahung hetpi ta a. I kiletsah di dan dan u Pathen bangma lou a i koi di dan dan u. Um mi chengtah in i mu mama uva. Hujeh in achea i Bible sim u, u asia thoukia chi i ging tauva. Tua chin ana kimu masate Pathen in Jesu toh akaithou khom u, khom kia ding hi. Tuni in eite jong singa jing chenga si dingin, thai chenga si dingin, kum kia ahilou le kum kia son chenga si dingin ihiu hi. Tuni in, tuin, Hatkhetna program a i lut ding uva. Manipur Eastern Presbytery Moderator Upa Langkhanmang, misi le mihing umkhom thei non lou ihi tah jeh in, tuni in keima Upa Moderator Upa Khailianmung in tammi na local, na chin, na kep, biain sunga pat in hana vui dingin Pa le Tapa le Lhagao Siangthou minin kangkha hi ahi. Mangpan thupina tang tahen. Pathen jah in kihum vah uvin, lei le van asem, asunga thil bangkim deng sem a, koute nichin hun chin a kem ka Pathen u, na thupi a, na loupi a, tungnung Pathen, tuni in atounate ahung hom ta ding, athugennate ahung hom ta ding hina a tuni in bangma bolthei nei sih u Mangpa, nangman nang peh lungmuanna Lhagao Siangthou in ama touna, ama kalsuanna, ama khullapna munte ka Pathen hinglua dingin na van Lhagao thilbol theina lungmuanna kangen ahi. Huchia Lunghel ding u, lengvai ding u. Hujeh in ka Pathen, lungmonna Lhagao Siangthou tanglai, Israel te gamdai a napui laiya, nangma in an apoimo le an pepa hite, tui apoimo le tui pepa hite, tuni in Lhagao Siangthou lungmonna nang pe ding jeh in, lungdam in nakonga lungdam thu kahin gen ahi. Mipite Pathen jah in goljolna nei dingin ding uve. Asia thoukia i Mangpa Jesu le i Pa Pathen konga thupina te, lalna te, peh le khuhsan um hen leng. Tunia Upa Mangnou ida, gala, moderator pa ida, ngaiya, gala, kuan jouse tunga le mun chin gam china Christian a i unaopite tunga kituah kilemna, Lhagao Siangthou polna, tu le tang tongin ilah sukungin ngom jing tahen. Upate in maitan pova uvin, abana youth te akithopi thei pipi, kithopi uva uvin, ti ipuan uve. Tangton in nua loupi tah a, tengte sian sung khat hiu. Khum in nuam a teng sam ding i, mithin nam ching chia u hi. Leitung ni hi hing bei chiang i, dah chiang in van in nuam a, mi siangthou te lenna gam a, van in a teng vai. Hun dampa sina mun siang a, hepina thu kigen ve. Isah khol hu ahi sung i, lungsiatna thu khu ging i. Leitung ni hi hing bei chiang i, dah chiang in van in nuam a, mi siangthou te lenna gam a, van in a teng vai. Khat khat a peikhia chiang u, kia mu hi sian sung kim jo. Kual dei jousia kum ton mun a, kim kia ni um di ama. Leitung ni hi hing bei chiang i, dah chiang in van in nuam a, mi siangthou te lenna gam a, van in a teng vai. Adeh tah in hattuam ham in ham vangin i upa pau ahi a, bia in kai, ama toh i bia in kai top nau kai jou, amin te kikah khe jou. In tunin hi Mangpan hi a han mun a ang pui ta a. Mi si kha chiang a mi na get u. Mi si le mihing om thei lou. Chi, mi si le mihing om thei mong mong lou. A jeh chu a si bian ngui pai mo di, chi an jong kine thei non lou di. A simple tah in gen le tunin hi. It mama nan le hi hahkhet diu hi ahi ta a. Tua mi hahkhet na ding uva Pathian thu hing siangthou mun khat ni sim vang. Tua chin upate lah a khat in kei ahing houpi a, ka kunga tampuan ngousil te koite ahi uai, tua le hei a kipat a hing pe ahi uai, chin ahing dong a, tua le ken a kunga, Pu o, nangman na thei hi, ka chi hi. Tua chin aman a kunga tamte khu gimthuahna thupi tah a kipat a hing potdoh ahi uva. A puan teu belam nou sisan a ngousah te ahiu hi. Tua jeh in amaute Pathian mangthoupa mai a a um in, a bia in a sun le jan in ana asem u hi. Mangpan a thu hing siangthou sim te i tan tia ja ding gual jol jol ta hen. Johan in mangmuna ana mu in, a sun a jan a bia in a upa na sem te, van gam a Pathian mai a thupi tah a um ding dan u hi ana gen ahi a, thupi mama a, tunin jong tua chi ding in tunia i kha u, upa pa, i pa u, i pu u, ahilou le i u u, i pasal u, tunin Mangpan van a thupi tah a atoisang ding i kinem a, tunin Upa Mangnou, Langkhanmang, Pa Mang, ka ngit mama, ka ngai mama uva, Presbyterian a vaihompi ten ka khel uva, khut langkhat tong bang phial ahi a, na kijatna te ahuaise a, district vai a, local vai a, ka khel a mama uva, tua bana na ji na ta, na insung mite aum a, ahin, tunin khel a in koi koi nan le ung, nang toh kikhenna ding ni hing tung, nang sita, koute Pathian lungsetna jal a hing lai kahi cheng un, tunin hi Mangpa Pathian min loupina ding le i Mangpa Jesu Christ in nikhat ni chea thohkei ni chea ta a, thohkei ni cheng a loupi tah a ang kaithou dingin tunin Pa le Tapa le Lhagao Siangthou min in kang vui a, Mangpan nang na sina chungtang a thupina, loupina tang ta hen. Pathian mai a thungetna nei in kun vai. Lungsetna le hepina kidim Mangpa ka Pathian. Na lungsetna, na hepina te tangin janin, dali velin, na upan, nangma gam lama ang peisanna, ka chimo uva, ka beidong uva. Tuni program nei ding te ka lungtang uva ka gel uva. Mangpa, tuate nangma in nang oppi ding Lamka lama hing pei te ahilou le chi tuam tuam te, hoa gun pang lama, sua lama, ahilou le chi tuam tuam a hing pei ding te Mangpa damtah in hing tut in. Na upa pa, luang ka sunna uva, kang koi khiatna te uva boina hing pe lou dinga kang nget teu Mangpa, nang ompi, nang kithupi a, tunia a luang dap te tunia nangma in na kaitho dinga koi thei a kop jion ka lung u dam in na chunga lungdam thu kang tut u ahi. Mangpa leitung a hamsa a, tunia na upa pan ama hina khel a jong genna, gensiatna, soiselna tampi nangma manggam nasepna atang dinga, ama hina te jong ahi tho dinga, Mangpa achang chengin, nangma thaonil te kahi vangun ka po jou kei uva Mangpa, ka lungtang uva kap a, ka lhagao uva kap a. Hinan le tunin nangma in ka it mama, nangma grep lona ka seppiu, na upa. Hi leitung hamsatna, gensiatna, chingjo lou kisahna, Mangpa, gilkel dangtahna te um non lou dinga, nangma sianga Mangpa, nangman tunia nuamsa dinga na lah tah jeng jong, ka lung u dam in na chunga lungdam thu kang tut u ahi. Paulian Khaite nupa ahi a. Adeh tah in amau tenga Lunnu in ahinkho kisem phatnan, a inpipa sina, jang le ka ut mama tua jeh in Mangpa ka Pathian, ama luang tunga ama dingin thungetna, na lungsetna, na hepina ka ngetsah ahi. Tua bana Paulian Khai in jong kisem thana, nangma musemna nei a, tua jeh a anu, tunia, Upa pan a it mama, a ngai mama, a nusiat a dinga manpha hi theina dingun Mangpa nangman goljol a hia, na upa pa sina tungtona, a ji a tate, a tamou thahsate, ahilouleh pasal neisa, ji neisa te tengteng Mangpa ka Pathen nangman a tha tah a, na itna toh, nang kankhomna hisah dingin jong na lungsetna na hepina kang ngen ahi. A kankhom ding a in neitu a um non chia hijongle Mangpa ka Pathen tunin nangma na um a, tunin nangma khu tunin a ji a dinga a pasal, a tate a dinga a pa, a tute a dinga a pu, nangman panga mu theilou, a insung uva in neitu a hing pang dingin jong Mangpa na lungsetna na hepina kang ngetsah ahi. A lungtang teu ana dinga, ka lungtang teu ana a, Mangpa nangma pat a hamuanna toh tunia, nangma in tunin, hi a ngaina tute tengteng, a it tute tengteng, Mangpa nangma na hamuanna tul theilou, na Lhagao Siangthou hamuanna hing puak dingin, na lungsetna na hepina kang ngen ahi. Tui neite hing lungset a, asan mantam tah hing le i Mangpa Pathen le i Mangpa Jesu Christ konga thupina te, lalna te, patoina te khuisan um hen len. Tunia Upa Langkhanmang vui a hing peite le munchin mualchin a ginna i unaute konga kit kituh kilemna, Lhagao Siangthou polna, tu le tangton lah suhphungin hing um jing tahen. Amen. Van mun loupi, hepi gam khu, mi siangthou te in ahi. Amau sianga teng sang dingin, leitung siltena sian le, leitung mihing bei chiangin, da chiangin, vanin nuama, mi siangthoute lenna gam a, vanin a teng vai. Tangton in nuam loupi tah a, tengte sian sung khat hiu. Khum in nuam a teng sam dingin, mitchhin namchin chia u hi. Leitung mihing bei chiangin, da chiangin, vanin nuama, mi siangthoute lenna gam a, vanin a teng vai. Hundampa sina mun sianga, hepina thu kigen ve. Isah khol hu ahi sungin, lungsiatna thu khu gingin. Leitung mihing Gampa sina mun sianga hepina thu kigen ve. Isah khol hu ahi sungin lungsiatna thu khu gingin. Leitung mihem hing bei chiangin, da chiangin vanin nuama. Mi siangthoute lenna gam a vanin a tengvai. Khat khat a peikhia chiang u, kia mu hi sian sung kim zo. Val dei